Tapi ingat beuh, aneuk yatim kon péng peureulée. Lôn ureuëng meu'en-meu'en ngon aneuk yatim. Lôn ureuëng meu'en-meu'en ngon aneuk mutui. Ka 7 thon lôn udeb deungon aneuk nyan, dan jareueng lôn meuduek-duek deungon ureuëng laén. Jareueng lôn meuduek-duek ngon ureuëng laén, nyang lôn meuduek-duek uroe nyoe deungon awak nyoe di dayah. Lôn simak peusoalan udeb. Lôn ci timang-timang, lôn bandeng-bandeng. Peue teuma nyang seubeunarnya nyang dirasakan di awak nyan. Puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan kudrah dan iradahnya Allah, akhirnya nibak malam nyoe geutanyoe bisa bersilaturahmi, berbagi cerita, berbagi rasa, berbagi kehidupan yang nyata dengan makhluk yang neutitip oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada geutanyoe. Artinya, hablum minallah wa hablum minan nas, antara geutanyoe dengan ureuëng nyang laén, antara pribadi geutanyoe dengan ureuëng nyang neuyue tueng até lé Allah, supaya ngat teunang jiwa geutanyoe bak tamita ridha Allah. Yakni Allah mempertemukan geutanyoe dengan aneuk-aneuk yang dicintai oleh Rasulullah, dan awak nyoe mandum merupakan titipan Allah ataupun amanah agama. Semoga nyang geutanyoe peubuet bak malam nyoe menjadi awal mula hingga dengan geutanyoe bisa tameuseutia dengan nyang hak neuyue meuseutia oleh Allah. Malam nyoe adalah awal permulaan untuk bisa geutanyoe tanamkan rasa tanggung jawab dalam hati geutanyoe masing-masing, supaya lé geutanyoe singoh bak uroe kiamat bisa memberi jawaban di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala di saat Allah nelayangkan pertanyaan kepada insan yang pernah hadir ke dunia, bagaimana engkau menyayangi, memberikan perhatian terhadap anak yatim dan fakir miskin di saat gata mantong na dalam dunia. Andai kata meuninggai geutanyoe malam nyoe tawoe bak Allah, watée neuseu'ue geutanyoe lé malaikat Mungkar wa Nangkir di dalam alam barzakh, paling tidak malam nyoe tanyoe na jawaban beuôk. Semoga kesalahan geutanyoe nyang ka-ka u likot jeuetlah sebagai nilai tukar, jeuetlah sebagai kafarat bagi apa yang telah kita lakukan bak masa-masa yang lalu, yakni lé geutanyoe tidak mau tahu dengan urusan aneuk geutanyoe nyang ban taberikan santunan tanyoe. Nah, hai, hai, nyang duek bak tanyoe kan keunoe taduek hai, nyoe blah noe duek. Ha, bèk inan ikeue hai, sayang mak tanyoe. Ha, geubeudôh mak tanyoe tu gak duek keunan sapai ngon awak trok, gak nampak ka duek trok. Ha, keunoe hai, keunoe duek, keunoe, keunoe. Hana peue-peue duek keunoe. Nyoe meunan taduek keunoe, nyoe na kueh dah tu, geubi ie, geubi kueh. Nyoe inan hana geujok tu. Ha, keunoe duek hai, hai, keunoe, keunoe, keunoe. Ha. Ha, nyoe that treuk péng-péng tapi, meunyoe duek keunoe péng-péng tapi. Ha, keunoe, keunoe. Ha, gaya awak payah demam kah? Ju keunoe watée beuglah-glah. Ha, nyang bajée kunéng, ha, bèk meuintu-intu inan, nama hai meukuman keu inan tu. Hai. Gaya keunoe. Ha. Nyang pat waboh reuk. Hai. Hana padang, keunoe, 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 keunoe. Ha, nyang inoe duek. Ha, nyang inoe duek. Nyoe duek tong lôn kubi péng that duek ju. Ha. Tapi bèk kamoe cukéh-cukéh keuh. Ha, bèk mayang-mayang. Kemudian, yang ulôn tuan muliakan, gurée geutanyoe bersama, Abu Raja Ibu Syik beserta segenap para panitia dan segenap para remaja masjid yang ka neuadakan acara nyang lagée nyoe macam. Semoga na manfaat bagi geutanyoe dan kepada ureuëng nyang laén. Nyang ulôn tuan hormati lagi ulôn tuan muliakan, banmandum gurée-gurée ulôn tuan nyang na dalam kawasan nyoe, para alim ulama, para pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian dan pimpinan majelis taklim, gurée-gurée TPA yang masih bersedia mengajari umat Nabi Muhammad supaya terang mata hati untuk pike keu agama. Nyang ulôn tuan hormati Teungku Imum Mukim, Teungku Keuchik bandum gampông yang berlindung di bawah kemukiman kemasjidan yang mulia nyoe. Mandum Teungku Imum gampông, mandum ureuëng tuha gampông, tuha peuet dan tuha lapan, serta semua para pemuda dari tiap-tiap gampông nyang ka neutem dong sebagai panitia supaya lancar acara geutanyoe nibak malam nyoe. Selanjutnya, terima kasih yang tak terhingga kepada mandum hadirin muslimin wal muslimat, para jamaah, mak dan ayah yang ka berhadir, baik dalam masjid ataupun di pekarangan masjid. Semoga kehadiran geutanyoe malam nyoe rôh dalam nilai kehadiran untuk menerima wasiat Rasulillah. Marhaban ya ibadallah li wasiati Rasulillah. Selamat datang wahai mak dan ayah, keunoe bak teumpat nyoe, dalam masjid nyoe, nyang neuduek dalam masjid bèk tuwoe neuniet iktikaf, nyang na di luwa masjid, maka niatkan secara ikhlas, jak lôn malam nyoe keunoe hanya semata-mata untuk tajak tueng, tajak teurimong di ateueh amanah Nabi Muhammad nyang ka neukeubah keupada geutanyoe umat. Semoga geutanyoe bisa seulamat nyang mau menjalankan wasiat, baik di dunia dan di akhirat. Terima kasih yang tak terhingga dan saleuem kemuliaan kepada mandum mak aneuk yatim, kepada mandum kaum fakir miskin, dan kepada bandum aneuk-aneuk yatim dan piatu nyang ka bersedia hadir nibak malam nyoe. Kehadiran aneuk miet nyoe keunoe, kehadiran fakir miskin bak teumpat nyoe, insya Allah akan mendatangkan berkat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena beurangkasoe geutanyoe mantong nyang jak keunoe malam nyoe, teumasok lôn pribadi, lôn jak karena neupeugah na santunan. Andai kata hana neupeugah teuntang beurita na santunan, jai that alasan bak lôn untuk hanjeuet lôn teubiet, leubeh-leubeh memang tiep han tiep watée teuh. Paki aneuk miet nyoe dayah nyang ka trok u dayah sidroe dua, baik nyang mantong ma, baik nyang mantong ayah, baik nyang hana lé mak, hana lé ayah. Óh watée hana di dayah, teuntée saja udeb sabe-sabe aneuk miet nyan beurmasalah. Ulôn tateubiet treb-treb. Teutapi kareuna lôn deungoe beurita nyang neupeugah lé ureuëng nyoe, Abiya na santunan seala kadar keupada aneuk miet nyoe, inan di gampông, di masjid. Ureuëng nyoe beurharab meunyoe na watée neupakat beuramé. Lôn peugah, insya Allah, meunyoe ék na watée, ék sehat, tabeudôh, tajak. Lôn jak keunoe lôn malam nyoe kon kareuna na peue-peue laén, teutapi sebagaimana janji pribadi lôn, lôn jak pat nyang na awaknyan. Mangkon ijak bak kamoe, Abiya, ngon kareuna awak nyoe keuh meurumpok tanyoe malam nyoe inoe. Lôn peuseulangki peurtemuan nyoe dengan aneuk yatim piatu ataupun dengan fakir miskin. Pakon ék meunan? Karena meunyoe neutanyong pakon ék meunan, treb that ka maklum lôn jak-jak. Dan bahkan malam nyoe cit lôn deungoe bak ureuëng syik-ureuëng syik ulôn tuan bunoe watée duek-duek bak rumoh watée meukhanduri. Neutanyong lé ureuëng nyoe, na teuingat neumantong Abiya, bahkan neutanyong lé gurée nyang protokol bunoe, na Abiya teuingat mantong jameun watée neujak keunoe. Pajan lôn jak lôn tanyong. Man ka treb bacut. Jameun na Abi Razali, lôn tanyong lôn teuh Abi Razali. Dudoe neupeugah ka almarhum. Lôn bayang-bayang, hana lôn tuoh bayang. Mungkin ureuëng nyang leubeh awai that bak lôn. Walaupun gobnyan jameun, Allahummaghfir lahu, na tinggai di Samalanga ataupun di Mudi. Watée lôn jak watée nyan geupeugah, mantong na beliau. Lôn ingat-ingat hana lôn tuoh bayang wajah. Dudoe kana ureuëng teumanyong, pajan lé, na teuingat pajan ka meuninggai Abi, padum thon ka. Na meungieng-ngieng lé ureuëng nyoe thang daerah 12 thon geupeugah. Nyoe meunan. Ureuëng pih pat ingat lom ureuëng ka meuninggai ka. Nyang keu meunan nyang ka meuninggai. Peue meugob ma teuh padum uroe ka meuninggai han teuingat. Ma droe teuh. Nyan keu meunan dalam donya nyoe. Nyang lôn peugah, 12 thon nyang ka u likot that. Dudoe neubayang, neupeuingat lom, neubrat lom neupeuingat. Ilôn hana teuingat lôn lé, trok bak tingkat neuceurita, watée nyan Abiya meunyo hana salah kamoe ngieng neujak ngon keundaraan Escudo. Moto nyan ureuëng nyoe tinggai inan ni. Hana kutupat lé hôi ka. Meunyoe hana salah lôn antara 2008 ataupun 2009. Nyan watée nyan. Berarti ka lheueh lôn jak jameun keunoe. Ka lheueh lôn jak jameun keunoe, teuma acara watée nyan aléh bak meulasah, aléh pat. Meunyoe bak teumpat ka lheueh lôn jak sigoe, nyan sama dengan Putariwang teuma bak thon. Man bak watée nyan Abiya pakon hana neupeugot acara santunan lagée nyoe. Gohlom teubaca lôn deungon masalah nyang lagée masalah nyang takalon lawét-lawét nyoe. Lôn paksakan tuboh leubeh kureueng ka 7 thon, leubeh na kureueng hana. Nyang brat that lôn paksa dalam masa 4 thon nyoe, uroe-uroe malam, lôn jak lôn jak seutôt awak nyoe. Dan lôn bak malam nyoe beuterima kasih banyak kepada mandum Teungku Keuchik, kepada mandum Teungku Imum, kepada mandum tuha peuet tuha lapan, kepada mandum tokoh-tokoh pemuda, ketua pemuda dan masyarakat nyang ka neupeusapat awak nyoe malam nyoe neumé keunoe masjid. Teutapi nyoe gohlom habéh tapeuteubiet, nyang tacok lé geutanyoe hanya belasan orang. Lôn bileueng beutanyoe sikureueng blaih droe, teumasok aneuk geutanyoe nyang gohlom jeuet neujak, adék geutanyoe nyang cat-cat, nyang duek i likot tanyoe. Sikureueng blaih droe. Mungkin na nyang halangan trok hana jeuet neujak, tapi insya Allah akan geuintat jatah gobnyan lé panitia u rumoh eunteuk. Mak dan ayah, teungku-teungku banmandum. Malam nyoe tanyoe judul jih pengajian. Cuman pengajian geutanyoe malam nyoe bak lôn hana neujok judul. Na lôn tanyong bunoe silapeh, peue judul pengajian tanyoe malam nyoe. Bah peue geutanyoe tabeuet malam nyoe. Sabab meunyoe beuet na rata sagoe, meunyoe beuet na rata teumpat, ramé ureuëng jak ngon dit, nyan hai tabaca lé geutanyoe. Tapi nyang jelas mandum gampông, mandum daerah na beuet bak geutanyoe bagi nyang tem-tem jak. Nyang jelas mandum desa na pengajian majlis taklim, leubeh-leubeh ngon masa-masa lawét nyoe. Nyang menjadi persoalan, watée takalon lawét nyoe beuet na rata sagoe. Teutapi bagi ureuëng nyang jak beuet sendiri, lagée-lagée hi gohlom na teguran bagi jiwa teuh. Tajak na, teutapi tanyoe akhlak teugohlom beurubah. Tajak beuet tatem, peue laén pih mantong tapeubuet. Tajak bak majlis taklim tatem, bahkan meunyoe na arisan-arisan gampông, na doa bersama antara sesama masyarakat, baik samadiyah, yasinan dan acara-acara keagamaan nyang laén, tanyoe mau hadir dalam acara nyan. Nyang menjadi persoalan kehidupan geutanyoe lagée-lagée hi gohlom tersentuh, tanyoe gohlom terdidik dengan ilmu nyang geutanyoe mita. Nyoe masalah rayeuk. Nauzubillah min zalik, bék roh geutanyoe dalam kategori nyang ka lheueh neubri thée, ka lheueh tabaca, ka lheueh tadeungoe dalam kitab-kitab nyang neubaca lé gurée-gurée geutanyoe berdasarkan hadis, berdasarkan ayat, berdasarkan ijma para ulama dan juga haba keuneubah para ulama. Tanda-tanda manusia bahagia na dalam dunia nyoe dan tanda ureuëng nyang ceulaka juga na dalam dunia. Cuman lé geutanyoe nyang teuh teumasok nyoe mantong misteri. Mantong gohlom taturi geutanyoe beurada dalam keulompok nyang mana. Kareuna nyoe teungoh tapeugah masalah ureuëng jak beuet, geutanyoe hana berbicara keu ureuëng ilée nyang gohlom geujak beuet. Andai kata tapeugah siat treuk, meunyoe tiep watée insya Allah, teutapi nyoe tajipeugah ilée keu geutanyoe nyang ka tajak-jak beuet, teumasok geutanyoe nibak malam nyoe. Dalam kitab, meutuléh dalam kitab Muraqi Ubudiyah, dan na juga dalam kitab-kitab tasawuf nyang laén, termasuk na dalam kitab, nyang paih kitab cék nyoe, tangieng sagai cék tapi rayeuk. Kitab Imam Al-Ghazali dan kitab Hikam, ataupun kitab yang sering terbaca dalam majlis-majlis masyarakat. Meunyoe tabaca mandum mungkin treb that. Meunyoe tacok sikrek matan nyang na dalam kitab Muraqi Ubudiyah, seumoga ngon tapeugah nyoe jeuet keu peulajaran keu lôn, jeuet keu peulajaran keupada mak dan ayah banmandum. Dalam kitab nyan meutuléh haba daripada Syekh Nawawi Al-Bantani dalam kitab Muraqi Ubudiyah, "Man yazdidul ilma wa lam yazdidu taqwa." "Man yazdidul ilma wa lam yazdidu taqwa, fahuwa halik." Siapa saja yang bertambah ilmunya, tetapi tidak bertambah baik amal, takwa, iman, dan perilaku tanyoe sehari-hari, maka ureuëng nyang meutamah ileumé tapi han meutamah toe deungon Allah, meutamah ileumé tapi hana meutamah dekat geutanyoe deungon Allah, meutamah ileumé geukheun nyan nikmat. Karena nikmat nyang terbaik roh geutanyoe ureuëng peuseutôt ileumé agama, nyan nikmat terindah nyang neujok lé Allah. Setelah ada iman, setelah ada Islam, untuk mempertahankan iman dan Islam, mau tidak mau geutanyoe harus selalu belajar ilmu agama. Karena perintah dalam Al-Quran, Allah Ta'ala ka lheueh neupeugah, "Ittaqullah." Meunyoe gata beriman, beuyö gata keu Lôn, neupeugah lé Allah. "Haqqa tuqatih," bék yö keu kareuna peue laén, tapi yö kareuna memang gata teumakot keu Lôn, teumakot keupada peuraturan Lôn, dikarenakan gata beutôi dalam iman. Selanjutnya Allah Ta'ala neupeugah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Hai ureuëng nyang beriman, Lôn peuingat gata, hai hamba meutuwah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bék maté gata keucuali maté gata beudalam Islam. Timbul pertanyaan, nyoe malam nyoe na watée 15 minét ataupun 20 minét sigohlom tapiôh, tabi hak kepada hadirin, meunyoe na pertanyaan, neutuléh bak keureutah, geuintat di panitia tanyan, óh lheueh nyan keureutah nyan neumé keunoe. Teukeudi meunyoe jeuet tajaweueb, insya Allah tajaweueb. Meunyoe han jeuet tajaweueb, akan tabri, akan geubri jawaban lé gurée-gurée geutanyoe treuk. Baik kaum mak, kaum ayah, meunyoe neuneuk teumanyong, maka silahkan neutuléh bak keureutah, hana tabi mic saboh-saboh, takot treb that bak taintat-intat mic pih nyoe, óh lheueh nyan na masalah peue laén pih nyoe. Meunyoe teukeudi na pertanyaan, maka pertanyaan nyan neutuléh bak keureutah, neupeuduek keunoe, lôn kalon neutreuk, tabaca pertanyaan nyan, tameudoa bak Allah beuna jawaban. Dan andai kata hana neuteumanyong, neuteumanyong langsong meuseu bak media nyoe jeuet cit. Nyang neuikuti acara na media sajan na pih, eunteuk lé pengurus ataupun admin akan geubaca pertanyaan nyan dan insya Allah tameudoa bak Allah Taala beuneubri pemahaman geutanyoe, beubeureukat ileumèe geutanyoe, óh watèe tareumpok jawaban. Ka, pertanyaan yang pertama. Ék maté teuma geutanyoe dalam Islam? Nyoe pertanyaan rayeuk. Nyang neuklik lé para ulama, nyang neutakuti lé ureuëng-ureuëng awai, sampai-sampai trok bak tingkat geumeudoa, "Allahumma ahyina alal iman, wa amitna alal Islam, wahsyurna ma'al iman, wahsyurna ma'al muslimin." Ya Allah, meunyoe neupeuudeb lôn, ya Allah, neupeuudeb di ateueh Islam. Ya Allah, meunyoe neupeuudeb lôn, neupeuudeb di ateueh geunaréh iman. Meunyoe ka maté lôn, ya Allah, neupeumaté lôn di ateueh iman. Dan, ya Allah, neupeumaté lôn di ateueh agama nyang neuboh nan agama Islam. Teungoh bak uroe kiamat, ya Allah, neupuroh lôn ureuëng nyang bangkét daripada kuburan bangkét deungon iman. Dan, ya Allah, neusayang keu lôn, neupeusapat lôn dalam kawan ureuëng nyang Islam. Nyan doa nyan, doa nyang neumeudoa lé para nabi-nabi, dan doa nyan nyang ka lheueh neupeuturi lé Nabi keu mandum para sahabat. Teumasok nyan doa nyan geuyue meulakée bak geutanyoe. Sabab, beurangkapeue mantong hebat geutanyoe uroe nyoe dalam donya, hana yum keuhebatan nyan meunyoe Islam hana beujalan dalam udeb geutanyoe. Taduek dalam nanggroe Islam, lahé tanyoe daripada mak dan ayah nyang Islam, dan lé geutanyoe sampai deungon malam nyoe mantong tapeugah droe Islam, seudangkan keujadian dalam keuhidupan geutanyoe gohlom meuri pih meubacut geutanyoe nyoe ureuëng Islam, baik seucara lisan teuh, baik keuhidupan teuh, muamalah teuh. Arti muamalah keuhidupan geutanyoe, baik bak mita péng, bak mita beulanja, bak mita raseuki, bak tamudeb deungon teutangga, dan bak tapeutimang saudara, dan lain sebagainya sesama Islam. Gohlom deuh teungku geutanyoe ureuëng Islam lagée geupeugah lé Nabi Muhammad. Tanyoe umat-umat Nabi Muhammad, teutapi aturan nyang geupeugah lé Rasulullah sampai deungon malam nyoe geutanyoe gohlom bisa tajalankan, seudangkan umu tanyoe ka 50 thon, umu tanyoe ka 55 thon, umu tanyoe ka di ateueh 40 thon. Apalagi yang mesti kita pertahankan, peue teuma nyang that brat takarat uroe nyoe, sehingga lé geutanyoe hana tareumpok peutimang tugas nyang ka lheueh neujok lé Allah. Nyoe peutanyaan rayeuk. Kiban makna tanyoe ureuëng Islam tapi hana hi dalam Islam? Seumahyang hana, dawa rata sagoe, tamupake ngon syarat, bahkan trok bak tingkat tameudawa saboh ma saboh yah teuh. Hana lé peurdamaian, ka tameugaréh-garéh urusan dunia, dan bahkan na nyang beurani berbicara Sampai ngon uroe kiamat geutanyoe hana lé tameusyarat. Peue ka nyan lé geutanyoe? Jén pane, iblih pane, taeut pane, nyang ka dijak peupake geutanyoe deungon syedara ma teuh, nyang saboh mak saboh yah, nyang udeb geutanyoe memang hana bisa hidup sendiri, dikarenakan kita membutuhkan pertolongan orang lain dalam dunia nyoe. Nyoe neucit simak ilée siat treuk, tareumpok putra nyang taneuk peugah nyoe. Nyoe lôn ci intat ilée bacut-bacut. Taintat persoalan, taci kalon kehidupan, taci peugét perbandingan dari uroe nyang ka u likot hingga deungon malam nyoe, dari thon u likot sampai ka meugantoe deungon thon barô kali nyoe. Ék maté geutanyoe dalam Islam. Ma meunyoe hana maté dalam Islam bagi. Teukeudi meunyoe hana maté dalam Islam, ka teuntée geutanyoe maté di luwa iman. Untuk ngat seulamat Islam, peureulée ilée tapeuseulamat iman. Untuk ngat seulamat iman, meusti geutanyoe laksanakan peurintah nyang na dalam Islam. Untuk ngat na tanyan bandua, iman beuteujaga, Islam beu-ék takeureuja, nyan lé geutanyoe hanjeuet han dalam kategori kehidupan keuluwarga. Ma, yah, aneuk, peurumoh, ateueh nama ureuëng nyang na lam rumoh tanyoe, hanjeuet na meusidroe ureuëng, hanjeuet na anggota keuluwarga nyang tatanggong jaweueb 100% lé geutanyoe nyang ka tuha-tuha, nyang leupas daripada iéleumé agama. Teukeudi meunyoe na lam rumoh tanyoe ureuëng khianat agama Allah, teukeudi tapeuliara lé geutanyoe, tameuudeb lam saboh rumoh, iyueb bubông rumoh nyan, dalam tanggong jaweueb geutanyoe ma, dalam tanggong jaweueb geutanyoe yah, na keuluwarga, na darah geutanyoe nyang ka diboh iéleumé agama, han lé dimeuseutia deungon iéleumé agama, beurati geutanyoe ka takeubah musoh dalam keuhidupan keuluwarga tanyoe. Apapun nyang tanyoe lakukan teutap han beureukat, syedara meutuwah. Beukon, al-jahlu aduwwullah. Ureuëng jahé, manusia hamba Allah nyang jahé deungon iéleumé agama, nyan manusia nyan adalah musoh Allah. Meunyoe Allah ka neuanggab musoh, beurati keuluwarga tanyoe santeun ngon Iblih. Iblih nyan musoh Allah. Kiban cara geutanyoe ureuëng nyang tinggai dalam rumoh tangga geupingin bahagia dunia dan akhirat, padahai geutanyoe uroe ngon malam tapeusapat masalah nyang jeuet keu beungéh Allah. Nyoe neupahami baju-baju bèk na peubeungéh droeneuh keu lôn. Lôn hana kulakée jak u gampông nyoe, nyoe jak. Nyan treuk dawa-dawa teuh. Lôn hana kukheun keu droe, teungoh kukheun keu droe ku nyoe. Teungoh lôn peugah keu droe lôn. Andai kata ureuëng droe na salah, lôn juga leubeh salah bak droe. Pakon roh droe-droe neumabia, kamoe nyang salah, pakon droeneuh salah. Salah lôn. Peue salah? Pakon hana lôn sampaikan lagée nyang geuyue sampaikan meunurot keuadaan nyang tamiliki lé geutanyoe uroe nyoe. Karena udeb lam donya nyoe adalah tugas bersama menjaga agama. Tanyoe mandum ka lheueh tamarit, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Ya Allah, lôn ridha deungon Droeneuh. "Raditu billahi rabba." Aku ridha, aku terima dengan lapang dada yang bahwa tiada Tuhan yang aku puja hanya Allah. Tuhan geutanyoe Allah, artinya nyang tanyoe seumbah uroe dan malam. Peue makna nyang geutanyoe seumbah? Apapun yang diperintahkan oleh Allah, apapun yang dilarang oleh Allah, meunyoe nyan pasti neuyue neularang lé Allah, adak beurangkaban geutanyoe akan berusaha menjalankan sesuai dengan perintah. Wa bil islami dina. Ya Allah, lôn meujanji, ya Allah, wa bil islami dina. Agama lôn, ya Allah, agama Islam. Ridha lôn, ya Allah. Alhamdulillah, ya Allah, ka neupeulahé lôn dalam agama Islam. Alhamdulillah. Meunyoe tanyoe tapeugah, "Wa bil islami dina," Islam adalah agamaku, kenapa dengan sampai dengan hari ini mantong na keuluwarga tanyoe nyang gohlom jiteurimong Islam? Kiban makna hana jiteurimong Islam? Seumbahyang that, puasa han, tameuupat uroe-uroe malam, Udeb geutanyoe dalam memfitnah ureuëng laén. Aneuëk yatim dalam lingkaran udeb tanyoe tatiek-tiek beuh. Padahai geutanyoe lam buleuen puasa sibuleuen peunoh tadeungoe ayat. Ayat nyang geupeugah nyan ayat nyang na dalam Al-Qur'an, roh tanyoe ureuëng simak. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin. Baru malam nyoe watée tasanton kadang. Sedangkan awak nyoe peureulée kasih sayang. Aneuëk yatim hana peureulée péng. Teumasok lagée sinyak bunoe nyang manyak, jikon péng peureulée. Tajak jok ija krong malam nyoe keu awak nyoe, kupu ija krong geutanyoe. Ka teuntée pakai ija krong nyoe. Teutapi malam nyoe tanyoe hana tateungoh peugét. Seucara laén kiban cara awak nyoe beubahgia di. Diteurimong hadiah bak geutanyoe. Tapi ingat beuh, aneuëk yatim kon péng peureulée. Lôn ureuëng meuén-meuén ngon aneuëk yatim. Lôn ureuëng meuén-meuén ngon aneuëk mutui. Ka 7 thon lôn meuudeb deungon aneuëk nyan, dan jareueng lôn meuduek-duek deungon ureuëng laén. Jareueng lôn meuduek-duek ngon ureuëng laén, nyang lôn meuduek-duek uroe nyoe deungon awak nyoe dayah. Lôn simak peusoalan udeb. Lôn ci timang-timang, lôn bandeng-bandeng. Peue teuma nyang seubeunarnya nyang dirasakan di awaknyan? Rupanya mereka sangat kepingin untuk bahagia sebagaimana bahagia ureuëng laén. Watée dikalon aneuëk miet na ma na ayah, 5 minét nyoe geutingkue lé ma, 5 minét ukeue geutingkue lé ayah. Watée jak bak jalan geumat jaroe siblah lé ma, bak jaroe siblah treuk geumat lé ayah. Nyan nyang dikalon lé aneuëk yatim dan peusoalan-peusoalan nyang laén. Geubeudôh yah aneuëk miet geumé aneuëk geuh keudée, geucok aneuëk geupeuduek ikeue, mak jih geuduek di likot. Alangkah bahagianya nyan peurasaan aneuëk yatim. Walaupun nyang kubée buet kon nyan teungku nyang teujadi. Kiban cara taimbangi keuhidupan awak nyoe. Meunyoe seumpat awak nyoe diklik, ma aneuëk yatim susah, gara-gara masalah nyang na bak aneuëk hana geutanyoe seuleusaikan, keutahui dan yakinilah, antum, antum dan geutanyoe mandum ureuëng khianat agama. Bék peugah-peugah droe bela agama. Peugah tanyoe droe ureuëng Islam, uroe malam tapeugét peungkhianatan hana pernah sadar geutanyoe dan han taakui salah deungon Allah Taala. Nyoe keuh nyoe bala nyang tanyoe rasa. Meurdehka nanggroe 77 thon, euntak malam nyoe mantong na ureuëng deuh. Meurdehka peue teuma nyan? Meurdehka peue? Peue teuma nyang meurdehka? Na neuteu'oh ilée meurdehka biet-biet. Kiban ilée meurdehka? Meurdehka nyan kon gara-gara hana musoh udeb. Meurdehka kon gara-gara tanyoe udeb ipake lé kafé kon. Hakikat kemerdekaan yang sebenarnya, nyang geukheun hurrun haqqun indama. Kiban nyang geukheun merdeka yang hakiki? Ketahui olehmu merdeka yang sebenarnya di saat engkau bisa dalam setiap masa, siang dan malam, semua anggota tubuhmu yang telah diberikan oleh Allah, lahé dan batin, geutanyoe hana lé tapeubuet maksiat kepada Allah. Tuboh tanyoe hana dipeubuet desya, até geutanyoe hana dipeubuet-buet nyang jeuet keu beungéh Allah Taala. Nyan keuh nyan nyang geukheun merdeka. Sedangkan geutanyoe 'et malam nyoe, nyoe lam detik nyoe nyang hana tapeubuet desya seucara lahé lé. Nyoe na nyang mupat lam kawan. Kadang teungoh mupat lôn kan. Ha. Nyang keu lam minét nyoe nyang hana tamupat, nyang bunoe kon sagohlom trok lôn, dum mupat, ata sagoe. Neupat panitia, kibai panitia ni teungoh jaweueb, peuduek tanyoe lam seupôt. Nyang bèk na peugah hana neukheun na, ka jeuet deungoe lé ureueng ka galah lampu nyang pat. Nan lakèe meu'ah. Gohlom, that treun lakèe meu'ah. Na salah geutanyoe. Pajan geutanyoe seulamat daripada salah nyan? Di saat kita mengimbangi kehidupan dengan agama Allah. Maka nyan termasuk persoalan. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Kalau kita terus-menerus mengkhianati agama Allah, maka bèk tabayang lé geutanyoe akan na kebahagiaan nyang geubri lé Allah Taala. Desya tanyoe. Udeb nyang merdeka di saat kita lepas daripada syaitan laknatillah. Pajan geutanyoe merdeka? Watée bebas geutanyoe daripada tapeubuet dosa kepada Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe mantong geutanyoe meudesya ngon gara-gara merdeka, ngon gara-gara teuntram aman lagée tarasa uroe nyoe, tanyoe mangat bak tapeubuet maksiet, gét bék merdeka tadi. Asai uroe kiamat tanyoe jeuet keu asoe syeuruga. Keupeue merdeka that dalam donya? Keupeue seunang that udeb lam donya? Keupeue lé geutanyoe udeb aman seujahteura bak bahasa geutanyoe? Teutapi uroe ngon malam geutanyoe hana pernah toe deungon Allah Taala. Nyan teungku tipuan geukheun. Nyoe bék na nyang beungéh lam kawan. Nyoe teungoh kupeugah agama. Meunyoe droen beungéh na takupeugah nyoe, sama deungon droen malam nyoe neumuprang ngon agama Allah Taala. Bék na bahasa-bahasa bangai. Hai tadeungoe lé, sabab nyang salah mandum teungku salah. Ipeuduek band di Banda Aceh, nyan nyang salah teungku. Sabab teungku roh lam panitia, teungku bagi kritik. Ubena ulama salah mandum. Gob nyang peubuet salah, gob nyang peubuet desya. Ulama juga nyang salah. Nyang laén hana salah. Bahkan han geutham siat lé ulama. Kan nyan tugaih lé ulama, tugaih ulama keu seumeubeuet. Tugaih ulama seumeubeuet, tugaih teungku seumeubeuet. Ureuëng jak beuet bitan, lheueh geupeubeuet hana soe patéh, kan nyoe haba nyang bunoe tapeugah. Iéleumé meutamah, uroe malam na tajak beuet. Bahkan lawét nyoe ka mudah untuk beuet. Na tabeuet seucara langsong lagée malam nyoe. Lé ureuëng nyang jiôh deungon geutanyoe geubeuet deungon online. Na nyang beuet ngon Facebook. Geubuka HP ka seutôt beuet, geuboh pulsa, geuboh paket, geuduek geudeungoe deungon keuluwarga. Na ureuëng geuék beuet bak TikTok. Geupakék halaman media nyan untuk geukeumbangkan iéleumé agama pribadi, geusimak geuteumanyong, geusimak bak HP, nyang peureulée teumanyong geucok geutuléh. Ilôn gurée na peurtanyaan bacut bak lôn meunoe-meunoe, meunoe-meunoe, neutulông jaweueb siat. Lé ureuëng nyang geuseumeubeuet intang nyan geujaweueb, maka sah mendapatkan ilmu walaupun dengan cara yang hana sama. Neupeugah lé Syekh Nawawi Al-Bantani, "May yazridul ilma wa lam yazridul amal wa taqwa fahuwa halik." Orang yang bertambah ilmunya, tanyoe na tajak beuet teuntée saja meutamah iéleumé teuh. Tanyoe na tajak beuet teuntée saja meutamah peungalaman dalam agama. Teutapi tawoe jak beuet hana meutamah göt ibadat geutanyoe. Ibadat lagée-lagée thot. Hana keu meutamah göt khusyuk dalam seumayang. Hana keu lé geutanyoe jiôh deungon perbuatan nyang teularang, bahkan maken tajak beuet maken brat bangsat geutanyoe kadang, naudzubillah min dzalik. Wa taqwa, jak beuet na, ya keu Allah hana meutamah, mantong lagée-lagée thot, hana ék-ék glah geutanyoe, kitab ka lhée boh tamat, kriet mantong lagée-lagée thot. Asai trok ureuëng nyang hôi céléng teutap siribée nyoe tu. Nyan ban lheueh geubaca ayat mantong, "Wa anfiqu ala ma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, fayaqulu laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin." Ureuëng nyang ka maté geulakée udeb lom keunoe donya. Mandum klik lam kubu. Ma tanyoe, yah tanyoe, keuluwarga tanyoe nyang ka meuninggai. Ikeue nyoe tanyoe klik, mandum klik, hana nyang hana klik. Siapa saja yang pernah setia dengan harta dalam dunia, maka kamu akan menyesal semenyesal-menyesalnya di saat engkau sudah berpindah kepada alam barzakh. Beurangkaban le tameuseudeukah, meunyoe mantong na harta takeubah lam donya, hana jadeh tameuseudeukah karena sayang keu harta, hana jadeh tajok keu agama karena sayang keu harta. Preh, até ka maté mo lam kubu. Klik mandum. Hana sulet Quran ku. Meunyoe tapeugah lagée nyan keujadian lôn hana kupatéh, berarti droeneuh lawan Quran. Nyang tapeugah droe meuiman peue cit? Amantu billah, wa amantu bi Rasulillah, amantu bi malaikatillah, amantu bi kitabillah, amantu bi yaumil qiyamah, amantu bi qadarillah wa qadaillah. Nam boh rukun iman ka tapai dari manyak teubeurôh jih. Lôn meuiman deungon Allah, lôn meuiman deungon Nabi, lôn meuiman ngon malaikat, lôn meuiman deungon Al-Qur'an, lôn meuiman deungon uroe kiamat, lôn meuiman deungon keuputosan Allah. Peue teuma makna iman? Aman geutanyoe dalam dunia nyoe tanpa ada masalah. Kalau memang itu pasti keputusan Allah, meunan aturan dalam iman, meunan geunaréh nyang na bak Allah, kita tidak akan pernah menyalahkan orang lain. Tetapi uroe nyoe kan kon lagée meunan teuh nyang tameuudeb. Hana gét jalan gampông tanyoe meudaleh keu DPR. Ha, DPR nyang keudi pemilu keu yuto-yuto bak mai. Ha. Kawa mai nyan, hai cupo tanyoe. Ma jih cupo tanyoe. Nyang ék beurota na keumuman teuh. Ha, itanyong lé ureuëng, itanyong nikah soe ka piléh. Keu kupiléh cara ma ku. Ka lheueh tapiléh, ka meunang. Dudoe ka hana deuh, ka hana lheueh jalan, ka liek rata sagoe. Ka tampép-pép lom lé geutanyoe. Keu soe tampép-pép? Keu aneuk syedara ma teuh. Teulah aku piléh, kupike syedara ma aku ipeugöt jalan. Nyoe keu nyoe meunyoe pemilu nyoe yue top bak mai. Pane mai lom ka meuninggai. Ka hana mungkin itop lé arwah. Artinya lé geutanyoe mantong tapeusalah gob. Kenapa kita menyalahkan orang lain? Kenapa kita tidak pernah mengakui salah? Yang sebenarnya susah geutanyoe kon buet gob. Manusia dalam dunia nyoe tanyoe na tabaca ayat kursi uroe-uroe malam. Nyan lheueh meuseumayang tanyoe teutap na ayat kursi tiga trok. Taphai tanyoe mata nyan, taamalkan, tetapi asoe daripada ayat nyan hana tadeungoe. Artinya hana tadeungoe muphom. Meunan-meunan lah keujadian dalam udeb tanyoe. Nyang peue ka ujeuen? Ha, toh beurayeuk ujeuen. Ha. Nyang meunyo ka neuminah u rumoh yue neuwoe. Ha, ngat jeuet tapiôh. Ureuëng agam nyang na inan yue tenda, neubeudôh droe tamong lam meuseujid jok tenda keu ureuëng inong. Tanyoe nyang na yue tenda nyang agam, tabeudôh tanyoe tatamong dalam masjid, tajok tenda keu ureuëng inong. Karena ureuëng inong kadang na nyang hana jeuet, na nyang han jeuet tamong dalam masjid. Ha, meunyoe nyang jeuet neutamong dalam masjid, mak neutamong ju keunoe. Na phala iktikaf di uteuk. Meunyoe neupeugah, beu tabiya taduek inoe, taduek inan lam meuseujid, han deuh tangieng ukeue, hana peue-peue jeuet tabalek kursi inoe keudeh. Ha, tabalek keu keudeh, meunyoe memang rayeuk jeuet. Ha. Buka bèk lé dawa. Meunyoe jak woe, jak woe, meunyoe duek, duek. Nyang bèk na musyawarah inan raya-raya that meusu-su keunoe. Ha, meunyoe teukeudi hana jadeh neuwoe, boh neuduek aju. Ha, meunyoe bulut ngon amphon desya teupeujeuet treuk, na ujeuen bulut jeuet keu saksi singoh. Ha, duek aju inan. Ha, ka kutoe ija that hantom tamah phala beu treuk. Nyang bèk ceng-ceng nyoe watèe na lé ka habéh nyoe. Jeuem poh 10 kureueng 20 minèt. Nyoe 10 minèt treuk tapeugah ata nyoe, meunyoe na peutanyaan tateurimong, meunyoe hana peutanyaan kamoe meulagèe idin. Ma bagah that neuwoe gob ya. Sehat lôn hana ma. Neumeudoa mantong beu-ék lôn saba, beu-ék lôn peutimang rasa tuboh. Ha, artinya beugok akai lôn. Ha, meunyoe teukeudi lôn pike meunoe, lôn pike meudeh, hai lé, ha. Hai theun badan teuh. Ha, deungon hana sapeue hana nyoe, sabab nyoe inoe tateubiet inoe. Teubiet inoe kon woe u Jeunieb, nyoe woe u Jeunieb ka jeuet lah taistirahat, tawoe u dayah. Nyoe lôn teubiet inoe keu keudeh u timu lom. Ha, karena singoh na acara biu di, oleh nyan malam singoh acara di Langsa. Ha, acara di Langsa di Sirigit. Ha, dari Sirigit, eunteuk mungken lheueh acara nyan meunyoe ka ék tawoe sehat, baru lôn balek. Ha, neukeujeuet bunoe tayue mulai acara bak awai, bèk teulat that lheueh. Ka, woe bak thot, tapeugah ata thot lom. Jadi di saat geutanyoe uroe nyoe tapeugah droe meuiman, tapeugah droe lé geutanyoe ureuëng Islam, apa yang geutanyoe lakukan? Sedangkan tanyoe tapeugah, "Wa bil Islami dina." Ya Allah, Islam agama lôn. Meunyoe beutôi Islam agama geutanyoe, pakon sampai ngon uroe nyoe tanyoe gohlom bisa taamalkan Islam? Tajak beuet na, amal hana meutamah göt, keu Allah Taala hana meutamah yö. Man pakiban keujadian nyan, Nabi ya? Meunyoe teukeudi tanyoe tajak beuet, akai teuh hana göt-göt. Hék tajak beuet, tapi tanyoe mantong lagée-lagée thot. Nauzubillah min dzalik, tameudoa bék. Tameudoa bék sampai Allah Taala geutôb pintoe meu'ah keu geutanyoe. Tapi nyang ka meutuléh lam kitab, "Fa anta halikun." Orang yang bertambah ilmu, ka tatem jak beuet, nyan hana tabeuet, brat lom salah. Nyang bèk treuk na keuputosan salah lom. Nah, ikah ka hék ka beuet, na göt akai, ka hana ka deungoe geupeugah lé Abiya malam nyan, nyan teukeudi lé tabeuet, hana göt akai nyan, jeuet ka asoe nuraka. Jadi ikah bagi ban, ikah hana kujak aju, nyan hana jak awai lom. Ka tajak beuet mantong masalah, peue lom hana tajak beuet. Lagée nyang na lam Quran keunan. Bak ayat Al-Maun, bak ayat meunoe. Bak ayat ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Ikeue nyan meutuléh, "Fawailul lil musallin." Sesungguhnya ureuëng seumayang tamong dalam nuraka wailun. "Fawailul lil musallin." Ceulakalah ureuëng seumayang. "Alladzina hum fi shalatihim sahun." Kiban hi ureuëng nyang wailun, nyang ceulaka ngon gara-gara seumayang? Neujaweueb, "Alladzina hum fi shalatihim sahun," adalah ureuëng nyang dalam seumbahyang i gobnyan han item khusyuk geuh. Ataupun na makna saboh treuk, makna "alladzina hum an shalatihim sahun" adalah ureuëng nyang mentakhirkan salat, "may yuakhiru salatihi ila akhiri waqtih." "May yuakhiri shalah." "Alladzina hum fi salatihim sahun." "Alladzina hum yura'una wa yamna'unal ma'un." Nyang neupeugah bak geutanyoe dalam ayat nyan, "Fawailul lil musallin." Ceulakalah ureuëng nyang seumayang. Pakon ék ceulaka? Dikarenakan jiôh keujadian geurak tuboh deungon até geutanyoe. Nyan na saboh makna lagée nyan. Artinya, ureuëng hana khusyuk dalam seumayang, ureuëng nyang meurawi pikeran dalam seumayang, nyan salah geuh uroe kiamat nyan. Iseuôt lé awak hana seumayang. Nyan na gangieng, nyan hana khusyuk ka hana jeuet keu buet. Berarti meunyoe teukeudi taseumayang hana khusyuk, teungoh uroe kiamat jeuet keu asoe nuraka. Man pakriban, karena idroe han item khusyuk ka hana kuseumayang nyoe. Taseumbahyang hana khusyuk, taseumbahyang hana teupat watée, nyan meuurusan meunyoe teukeudi hana sép alasan, taseungaja-seungaja taseumbahyang lé geutanyoe hana teupat watée. "Ma yuakhiru salatih ila akhiri waqtih." Ureuëng nyang takhé seumayang hingga iteubiet watée. Seumbahyang luhô poh 1, taseumayang geutanyoe sigoe ngon asa. Peue alasan, hana sapeue pih. Taé keudroe di rumoh. Hana mangat badan teuh. Iazan luhô ka, tapi tanyoe hana taseumayang luhô. Alasan tanyoe teungoh na buet teuh. Alah tapeusigoe, treuk sigoe ngon taseumayang asa. Treuk 'oh watée trok asa kukada. Seumayang asa poh 4. Tanyoe taseumayang treuk sigoe ngon meugreb. Hana tawoe i blang, karena teungoh takeumeukoh, teungoh taseumula, teungoh macam-macam, gabuek i blang, teungoh musém ujeuen, seumbahyang asa lewat ateueh-ateueh. Tanyoe tawoe u rumoh treuk, tapeugah takada, sigoe ngon meugreb. Tasaja-saja lagée nyan buet. Nabi neukheun, Allah neupeugah, "Alladzina hum an shalatihim sahun." Orang yang sengaja mengeluarkan waktu salat, tasengaja tapeuteubiet seumahyang u luwa watée droe, luhô poh 1, tapi tasengaja taseumayang sigoe ngon asa poh 4. Hana alasan, galak droe di tanyoe. Han ék tabeudôh, han ék tawoe tapeugah, teungoh na buet. Nyan uroe kiamat teungku, meunyoe lagée nyan akai teusabe-sabe hana tatobat. Nyoe malam nyoe ka tabeuet ka tadeungoe bék lé meunan akai. Peue nyang tapicrok that sehingga han meurumpok seumayang. Ai teungoh na buet ini itu dum. Soe raya buet nyan ngon buet nyoe. Hana jadeh bahagia tanyoe dalam donya. Gara-gara lé geutanyoe tatiek-tiek boh seumayang. Meunyoe seumbahyang ka tajeuet peulaku meunan-meunan, sama deungon meunyoe peue laén leubeh ka tajeuet peulaku. Dan keujeuet geupeugah, ngon ureuëng hana seumayang hana geubi musyawarah panyang-panyang that. Ureuëng hana seumayang leubeh brok bak Iblih. Pakon ureuëng seumayang geupeugah leubeh brok bak Iblih, leubeh brok bak Fir'aun, brok ureuëng hana seumayang? Fir'aun hana seumayang kareuna ipeugah droe Tuhan jih. Dajeue, soe göt, ureuëng hana seumayang ngon dajeue. Bacut-bacut taho, tapi adak tapareksa göt dajeue bacut. Ngon awak hana seumayang. Nyoe man deungoe, takupeugah nyoe neupeugah bak aneuk neuh, neupeugah bak meulintèe neuh, neupeugah bak keuluwarga neuh, tapeugah bak droe teuh. Rasulullah dari Meukah neuék u langét. Rasulullah neujak dari Meukah sampai trok u Palestina. Trok u Palestina neujak deungon peurjalanan cukup jiôh, tok geujak cok seumayang. Allah Taala langsong geujok seumayang bak Rasulullah. Hana neupeujaroe bak malaikat Jibrail. Tapi tanyoe meunan-meunan ju keudroe teuh. Dajeue kan? Na tom deungoe dajeue, seujarah dajeue. Nyoe kupeugah singkat laju. Dajeue watèe ka meureumpok ngon Nabi Isa, nyoe ikeue nyoe geutreun Nabi Isa, meunyoe kiamat ka trok, meunyoe kiamat ka bacut-bacut treuk mata uroe neuteubiet rot barat, lagèe dalam iktikeuet ahli sunnah wal jamaah, dalam iktikeuet ureuëng meutauhid, tauhid ahli sunnah wal jamaah, ataupun tauhid nyang berkembang, nyang ka lheueh geukembangkan lé ulama-ulama awai. Kon lagèe tauhid nyang ka meulawok-lawok dum hana tanoh-tanoh lé geutanyoe. Mantong tadeungoe that adalah tauhid nyang geupeugah dalam pengajian Tastafi. Nyan Tastafi nyan cuman ringkasan daripada nama. Tastafi, arti jih tasawuf, tauhid, fiqah, ilmu fardhu ain. Ilmu nyang menyangkut dengan ilmu fardhu ain, ilmu lhèe macam nyan. Watèe dajeue ka trok u Palestina, awai trok Nabi Isa tamong dalam Masjidil Aqsa, lheueh seumahyang suboh trok dajeue. Nabi Isa geutreun keunoe u donya 15 minèt sigohlom suboh. Neucok lé malaikat Jibrail bak langét keudua, neuintat di ateueh peurintah Allah, neupeutreun paih u masjid Palestina. Neuseumayang suboh Nabi Isa, meunyoe dalam kitab, kitab teuh neupeugah biya, teumasok nyang neupeugah seujarah nyan, nyang neupeugah kisah nyan nyoe lam kitab nyoe. Nyoe lam kitab Tanwirul Qulub. Ha, nyang geuceuritakan agak mendetail siangén masalah persoalan keuneuk-keuneuk akhé donya. Watèe Nabi Isa ka lheueh seumayang suboh, ka lheueh seumayang, nyang jeuet keu imum watèe nyan Imum Mahdi. Karena Imum Mahdi ka neudong imum dalam Masjidil Aqsa ka trép. Watèe trok Nabi Isa, karena hana soe nyang tukang poh dajeue, dajeue nyan han talo ngon ureuëng laén, nyang talo jih tok ngon Nabi Isa. Sabab Allah Taala ka lheueh geuteuntukan, nyang bisa membunuh Dajjal hanya Isa alaihissalam. Nyang keujeuet dajeue, watèe ka bebas jih diteubiet, ineuk jak-jak wét-wét lam donya, ineuk jak peungeut ureuëng, itanyong bak malaikat Jibril, "Hai Jibril, dubna trép lôn kuwét-wét dalam donya nyoe, ka jak aju 'et galak kah, tapi langkah kah akan dihentikan oleh Isa ibna Maryam. Isa akan dipoh gata, hai dajeue, Isa akan dipeumaté kah. Nyang bisa membunuhmu adalah Isa." Itanyong lé dajeue, "Kiban hi Isa nyan?" Sabab dajeue hana ituri Nabi Isa. "Kiban hi Isa nyan?" Geujaweueb lé Jibril, "Isa itu adalah orang. Isa itu adalah manusia pertama yang bertemu denganmu, yang menanyakan padamu, adakah engkau telah melakukan salat ataupun belum?" Nyang anggô-anggô dajeue. Berarti, meunyoe kon Isa nyan hana soe tanyong lôn seumayang. Hana. Nyang tanyong bak kah ka lheueh ka seumayang peue gohlom, begitu meurumpok ngon jih, pertanyaan phon, ka lheueh ka seumayang gohlom. Nyan nyang teumanyong nyan bak kah, nyan keuh nyan Isa. Nyang anggô-anggô dajeue. Nyang keujeuet dajeue han itamong lam gampông barang-barang gaho. Ikirém aneuk buah ilèe. Ha, ikirém ureuëng ilèe. Ha, nyoe keunoe trok itu nyoe. Ha, mandum hana donya nyang hana ilingkeue jih. Ubena ilèe raya dajeue, dajeue nyan hana raya-raya that. Man geupeugah lam seujarah geupeugah dajeue nyan watèe itreun lam laôt, ie laôt 'et teumèt jih. Puet dajeue nyan tika langét manyang. Meunyoe tika langét manyang, kiban ipeugah haba ngon ureuëng. Leuboh pih peugah miet meunoe ipeugah haba jih. Jeungeuk keudéh u yup. Nyan kinayah, karena bak dajeue nyan na keukuatan super nyang geujok lé Allah. Pakon geubantu dajeue lé Allah Taala, nyan cobaan, hana hak teumanyong. Hana hak teumanyong lé geutanyoe, karena lam iman bunoe, rukun iman nyang keunam geutanyoe tapeucaya di ateueh keuputusan Allah. Apapun nyang geujok lé Allah, nyan ata Allah. Apapun nyang teujadi bak geutanyoe dalam dunia nyoe, nyan pasti ata nyan milék Allah. Na goe tabaca ayat kursi tapi nyoe bék lé dawa-dawa anggô. Bék lé paké-paké, bék na bék nyoe, bék na bék jih. Meunalée ureuëng nyoe, meunalée ureuëng nyan, sakét geutanyoe, ka tapeugah ipeukeunong ipo nyoe, ipeukeunong ipo jih. Nyan di ureuëng peukeunong hana keunong droe ka rayeuk tuah. Ka beutôi jih tukang peukeunong. Meunyoe taiktikeuet ipeukeunong lé ureuëng keunong, nyan geutanyoe keunong leubeh awai keunong sagoe ipeukeunong jih. Keunong iman telepon. Sihé na lam donya. Meunyoe hana sihé lam donya, ka keuh hana sihé lam Quran. Artinya hana geuceuritakan sihé dalam Al-Quran. Nabi Isa, Nabi Musa nyan geumurusan ngon sihé 100%. Keukuatan Fir'aun adalah sihir. Allah mendatangkan Musa untuk menghancurkan sihirnya Fir'aun. Sihru mubin dalam Al-Quran. Kiban tanyoe elak nyan. Ka, lam ayat kursi ka na geupeugah, "Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudzuhu sinatun wa la naum, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man dzalladzi yasyfa'u 'indahu illa bi idznih, ya'lamu ma baina aidihim wa ma khalfihim." Nyan mandum ka lheueh neupeugah dalam ayat kursi. Bèk tahu ayat nyan tapi jeulaih mandum. Soe Allah, meunyoe tanyoe taneuk peugah haba, peugah haba ngon Allah ju. Hana payah peugah haba nyoe, peugah haba jih. Allah Taala hana neuéh-éh, sabab Allah Taala kon makhluk. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah lheueh hana teungeut, siap geujaga persoalan hamba. Karena mandum persoalan nyang na bak hamba persoalan geujok lé Allah. Pakon geutanyoe gadoh tapeusalah po nyoe, tapeusalah po jih? Hana teujadi apapun dalam dunia nyoe illa biiznillah. Meunan di dajeue nyoe, ka meunan geupeugöt lé Allah Taala. Óh watèe dajeue ka meurumpok ngon Nabi Isa, ijak bak Masjidil Aqsa, trok dajeue ban lheueh seumayang. Watèe itok-tok pintoe lé dajeue, geubeudôh ureuëng mukmin, geubuka seumeujid, geubuka pintoe seumeujid Aqsa, nyang ka jeuet seumeujid Aqsa, tak ngon kiamat jih nyan na pintoe. Ka meunan modern. Ureuëng teuh seumayang geutok pintoe. Entah ngon tangé lagèe tanyoe nyang deuh-deuh bak TV nyan. Tamong dajeue, dajeue ipike na tamong lam seumeujid. Begitu ibuka pintoe, geubuka pintoe lé ureuëng ramé-ramé, ban geungieng dajeue, karena ureuëng geuplueng keunan sigiak musoh bak dajeue. Nyang na seulamat ureuëng lhèe boh gampông lagèe. Di Meukah saboh, Madinah saboh, Masjid Aqsa saboh. Nyoe putra, nyoe boh gampông. Ho, payah demam. Madan. Ha. Oh, Madan ku awai trok. Awai trok keunoe ngon Ujiniem, nyoe ija rati muphon. Ha, tapi meunyoe ija dari Banda Aceh, nyoe awai trok Ujiniem. Nyang jeulaih hana yo jih. Dajeue nyan hana nyang meukaleueng, meusidroe hana meukaleueng. Padum droe na seulamat ureuëng, na nyang peugah seulamat ureuëng man saboh donya nyang na seulamat 12.000 droe. Nyoe bak geutanyoe nyoe keucamatan Madan nyoe padum blaih ribèe ureuëng. Leubeh 12.000 droe ureuëng. Meusaboh keucamatan hana seulamat. Man saboh donya nyang na seulamat bak dajeue cok 12.000. Na nyang peugah kon 12.000. Seulamat ureuëng 18.000 droe. Hana saboh keucamatan seulamat iman ureuëng. Laén mandum irumpok lé dajeue. Nyan keuh nyan fitnah dajeue. Ureuëng geupatéh dajeue nyan Tuhan dikarenakan ureuëng ka treb that dalam keuseungsaraan. Nyang phon patéh dajeue Tuhan nyan keuh ureuëng hana seumayang. Maka, nyang taneuk peugah bunoe, soe göt dajeue ngon awak hana seumayang. Meunyoe ureuëng geutinggai seumayang geupeugah hana wajéb lé seumayang keu geuh nyan, nyan ka pasti göt dajeue ngon ureuëng nyan. Nyoe dajeue modern-modern baru tu. Ha? Ha, dajeue that kon, tapi meudajeue. Ha, meunyoe keu ureuëng Aceh, lagèe dajeue ka peugöt droe keuh. Nyan keu soe geukheun lagèe dajeue ka peugöt droe keuh? Keu ureuëng hana seumayang, ureuëng jameun geukheun lagèe dajeue ka. Karena dajeue memang hana seumayang. Kafé jih. Geutanyong lé Nabi Isa, begitu ka karu-karu nyan geuteubiet Nabi Isa, teubiet Nabi Isa, teubiet Imam Mahdi, teubiet ureuëng laén. Neubeudôh Nabi Isa neujak aju keu peudeueng bak jaroe. Nan teupeue geutanyong lé Nabi Isa bak dajeue. Ka tusalli? Nyan peurtanyaan phon. Ka tusalli, ka lheueh ka seumayang nyoe basa nyoe. Dhueb jantong ida jeuet, nyoe pat ureuëng poh kèe. Ya tré ju. Man saboh nyan ka iwét-wét. Man saboh nyan ka trok ijak, gohlom na ureuëng yue seumayang jih. Gohlom na ureuëng tanyong jih seumayang. Jibril ka lheueh geubuka rahsia, nyang dajeue biet-biet, nyang hai dajeue, nyoe kupeugah bak kah biet-biet beuh. Nyang tukang poh kah Isa, nyang tang Isa, Isa adalah manusia yang menanyakan salat padamu, yang menanyakan padamu tentang salat, maka dialah Isa yang membunuhmu. Ingat ida jeuet haba malaikat Jibril. Ya. Ka tusalli geutanyong lé Nabi Isa. Nabi Isa ka geuteupeue nyan dajeue. Sabab untuk bedakan kafé ngon Islam, bak seumayang. Nyan na lam hadis nyoe. Al-farqu bainal muslim wal kufar tarku salah. Beda kafé ngon Islam bak seumayang. Beda ureuëng kafé ngon ureuëng Islam bak seumayang lima watée. Ureuëng Islam geuseumayang, ureuëng hana seumayang nyan hi ngon awak nyang kon Islam. Nyoe Nabi peugah. Bahkan Nabi neukheun, "La sahma liman la salata lah." Hana bantuan apapun keu ureuëng hana seumayang. Islam tidak akan pernah melindungi manusia yang hantem seumayang. Hana teuhoreumat ureuëng hana seumayang. Harta ureuëng hana seumayang nyan, nyawa ureuëng hana seumayang hana teuhoreumat. Artinya ureuëng nyang ka geuingkar seumbahyang limong watée, haleue darah dalam Islam. Geuyue poh maté. Meunyo ka geupeugah hana wajéb seumayang keu lôn. Ka seumayang ka aju. Lôn hana kuseumayang, hana wajéb seumayang, peue bangai-bangai droe. Nyoe inoe hat uroe mantong seumayang-seumayang di uroe teuntoe. Ka seumayang ka aju. Ilôn adak barangkaban hana kuat seumayang lé, ka seumayang ka aju, ka seunang ka. Nyan meunyo lagée nyan keumarit murtad ureuëng, geuyue poh. Nyan teudong huköm Islam, poh. Oleh nyan Nabi geuancam ureuëng hana seumayang. Peue neupeugah lé Nabi? Nyoe wasiat Rasulullah. Nyang tapeugah bunoe tajak keunoe, nyoe tateurimong wasiat Nabi. Di antara wasiat Rasulullah, Nabi neupeugah kepada ureuëng nyang beriman, kepada geutanyoe nyang beriman deungon Nabi, meuiman ngon Allah, meuiman ngon Nabi. Beuyo keu Allah, beuyo keu Nabi. Beuyo teuka aturan Allah. Beuyo keu uroe kiamat. Peue neupeugah lé Nabi? "Man tarakatis salati amidan faqad bari'a zimma Muhammad yaumal qiyamah." Barangkasoe mantong nyang hantem seumayang lima watée, lôn hana kutanggong jaweueb uroe kiamat. Siapa yang berani meninggalkan salat lima waktu, maka nanti pada hari kiamat jangan berharap akan bertemu denganku. Kenapa? Faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah. Allah hana geuizinkan lôn untuk jak meureumpok ngon ureuëng hana seumayang. Sabab hanjeuet cok syafaat. Meureumpok ngon Nabi nyan geubri syafaat. Keu ureuëng hana seumayang nyan ureuëng lawan Allah. Lé dajeue nan teupeue nyang keuneuk peugah. Watée Nabi Isa geutanyong bak dajeue, "Ka tusalli?" Nan teupeue jaweueb lé dajeue. "Qad usalli. Qad usalli." Geutanyong lé Nabi Isa, "Ka tusalli, ka lheueh ka seumayang?" Ijaweueb lé dajeue, "Qad usalli." Keubiet-keubiet, ka lheueh kuseumayang. Ka lheueh ipeugah. Ureuëng hana seumayang ka hana geupeugah-peugah droe ka lheueh seumayang kah. Dajeue teuka meureumpok ngon Nabi Isa ipeugah, "Ka lheueh kuseumayang." Soe göt awak hana seumayang ngon dajeue? Nyoe kuputuri ngat mupat, bèk na peubungéh droeneuh keu lôn. Kheun dajeue, "Qad usalli, ka lheueh kuseumayang lôn." Geutanyong lé Nabi Isa, "Nyan iya trét laju?" Iya trét, iya trét, Nabi Isa geuseudot. Geutanyong lé Nabi Isa, "Liman tusalli?" Meunyoe kah kapeugah ka lheueh ka seumayang, "Liman tusalli?" Keu soe ka seumayang? Keu soe kah ka seumayang nyan? Kapeugah, kutanyong ka lheueh ka seumayang, ka kajaweueb. Teuma kutanyong bak kah, "Liman tusalli?" Keu soe ka seumayang? Hana jiteupeue jaweueb lé dajeue, ineuk plueng, geulet lé Nabi Isa. Neukheun lé Nabi Isa, nyan peudeueng ka geutarek. "Ya laén," kheun Nabi Isa. "Wahai makhluk yang terkutuk, wahai Dajjal, laknatillah alaika, laknat Allah kepada gata. Liman tusalli," geutanyong sigoe trép. "Nyang kubé buet kah keu soe ka seumayang? Wa anta tad'u ilan nas, anta rabbal alamin." Watée kutanyong ilôn ka lheueh ka seumayang, ka kajaweueb. Nyang kapeugah padum uroe nyang ka u likot, Ka meubuleuen kah ka dakwah rata sagoe, ka peugah rata ureuëng nyang bahwa anta rabbal alamin. Ikah kajak peugah droe keuh bak ureuëng Tuhan. Meurumpok ngon po jih ka peugah droe keu Tuhan. Meurumpok ngon ureuëng jih ka peugah droe keu Tuhan. Sampai ngon beuklam soe nyang tanyong kah ka peugah droe keu Tuhan. Nyoe beungoh nyoe lôn tanyong bak kah. Ka lheueh ka seumayang ka, ka jaweueb. Liman tusalli? Soe ka seumah seubeutôi jih ikah? Ikah ka peugah droe keu Tuhan. Tuhan hana geuseumayang. Kah teuh kutanyong ilôn ka lheueh ka seumayang ka peugah. Nyoe Tuhan kah peue kon? Ibeudôh tajak iplueng. Geulet lé Nabi Isa geutak sigoe tak maté. Maka ureuëng hana seumayang leubeh parah ngon dajeue. Dajeue até ka akhé udeb, i meungaku jih ka lheueh seumayang. Teuma hana meuiman. Maka kepada mak dan ayah, hadirin muslimin yang dirahmati Allah, bandum geutanyoe nyang trok keunoe malam nyoe, taci timang-timang syedara meutuwah. Geutanyoe dalam keuluwarga na sidroe dua, na aneuk, na lakoe, na peurumoh. Ramé-ramé teulah. Adakah lé geutanyoe nyoe, nyoe geutanyoe nyang ka tamudeb dalam Islam? Ka lheueh lé geutanyoe tapeubuet tugaih droe nyang geuyue dalam Islam? Na sempurna kah Islam geutanyoe meunurot droe teuh? Watée tajak beuet, jak beuet, na sempurna kah Islam geutanyoe? Pat ilée tatanda droe teuh Islam nyang sempurna? Pat tatanda tanyoe ka meuhi sempurna dalam Islam? Sempurna that han nunggu, tapi barôh tanyoe ureuëng peusempurna. Termasuk tanda-tanda kesempurnaan Islam itu ada pada lidah. Na bak mata, na bak punyueng, na bak kehidupan. Ureuëng Islam nyang beutôi, Nabi kheun, Nabi peugah bak geutanyoe, kiban ilée ureuëng Islam. Al-muslim man salama ikhwanuhu alal izai bilisani wa bil fi'li. Ureuëng Islam nyang beutôi adalah ureuëng Islam yang tak menyakiti perasaan orang lain, baik dengan lidah ataupun dengan perbuatan. Meunyoe lidah tanyoe mantong sakét até gob, geutanyoe uroe ngon malam gadoh takheun keu gob, geutanyoe uroe ngon malam gadoh tacaci gob, geutanyoe uroe ngon malam gadoh taupat gob, ateueh nama tamarit lé geutanyoe sakét até ureuëng. Tanyoe gadang that menghinakan orang lain. Óh lheueh nyan buet geutanyoe sabe-sabe meuilanya gob. Tapeugah droe teuh Islam, akai teuh brok, lidah teuh hana gét, nyan Islam bak geutanyoe dipertanyakan. Nyoe Islam geutanyoe peue kon? Meunyoe tapeugah droe teuh Islam, pakon lagée nyan cara tapeugah haba? Trok bak lidah teungku geujaga dalam Islam. I Nabi neupeugah bak geutanyoe lagée nyan, maka geutanyoe malam nyoe tajitimang-timang, ék na ka Islam geutanyoe. Dari bunoe beungoh, nyoe inoe hat malam ka poh 10, padum droe ureuëng nyang musibah gara-gara lidah geutanyoe. Padum droe ureuëng nyang teraniaya ngon buet geutanyoe. Meunyoe tapeugah droe di Islam, pakon ilanya buet geutanyoe? Kan nyoe pertanyaan nyang payah tajaweueb keu droe teuh. Makanya rayeuk that persoalan. Udeb lam donya nyoe hana treb, bék gadoh teuh apa abéh umu bak ata hana peureulée. Óh lheueh nyan lom, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula, dalam ikrar geutanyoe, Islam agama tanyoe, meunyoe tanyoe ureuëng Islam ci peumeuhi droe Islam. Kiban cara ngon meuhi Islam, beutatem jak beuet. Sabab jak beuet untuk peutheun iman, untuk peutheun Islam. Nya, nya. Soe aneuk miet nyang kok terjun bebas? Nyoe hana payong, ne? Adek. Hai, hai. Eh, halo. Ah, keunan. Abang bajée kotak-kotak, duk. Duk, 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 duk. Duk. Hai. Eh. Duduk. Ah, nampak masa Aceh, eh? Ah, baik, keunan watée nyan. Ngon geuluwa, ha, geuluwa ipuplueng keudeh, ha, hana umpang di hana sodot. Ka. Wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Kita percaya Muhammad itu adalah rasul geutanyoe. Nabi Muhammad ka lheueh geupeugah bak geutanyoe, ilmu adalah sesuatu yang sangat penting dalam kehidupan. Sabab di hana ileumèe geutanyoe gadoh tapeubuet salah. Ka tajak beuet teungku mantong salah, apalagi hana tajak beuet. Man óh watée ka tajak beuet, nyoe mantong peutanyaan that gohlom teujawab. Pakon ilée tajak beuet na akai teuh hana göt lom. Pakon ilée tajak beuet na ileumèe tanyoe hana beumanfaat lom. Watèe taék beuet jeuet teuh dan até tasimak muphom. Nyoe malam nyoe taék beuet lom, muphom lom. Tapi tawoe beuet geutanyoe lagèe thon. Nyan na jawaban. Peue jawaban? Jawaban nyang neujok lé Rasulullah di antara laén, "Al-ilmu nurullah la yahdi ila man asi." Ileumèe agama adalah cahaya dari Allah. Artinya, rahmat Allah geukeubi keupada ureueng meuiman. Rahmat Allah Taala geujok keupada ureueng Islam. Tanyoe ka tajak beuet tanda ureueng göt dalam hadis. Dalam hadis Nabi, ureueng jak beuet ureueng göt. Ureueng nyang hana göt nyan sama deungon gobnyan han geutem peubuet nyang ata geuyue peujeuet dalam agama. Nyan tanda ureueng hana göt. Meunyoe tanyoe ureueng hana göt, ureueng hana galak lé Allah, nyan uroe ngon malam tanyoe lalée ngon piasan donya. Istighaluhu bi a'malid dunya mahdhah. Meunyoe tanyoe uroe malam ka sibok ngon donya, nyan tanda lé geutanyoe ureueng hana geugalak lé Allah. Tapi meunyoe geutanyoe uroe ngon malam lalée deungon ileumèe agama, lalée ngon ibadat, walaupun lé geutanyoe gohlom göt tatu'oh, tapi tapeubuet ka tatem, tajak beuet ka tatem, nyan rayeuk harapan tanyoe ka keuneuk göt. Man pajan göt teuh, meunyoe tatem jak beuet sabe-sabe, insya Allah Taala akan göt. Pat tatanda ilée göt ngon gara-gara tajak beuet? Meunyoe nyan tatanda, nyan tatanyong, Nabi geujaweueb, "Iza aradallahu bi 'abdin khairan fabasaruhu ala uyubin nafsi." Meunyoe tanyoe ka malem bak tajak beuet, insya Allah tanyoe han tatem lé peusalah ureueng laén. Fabasaruhu ala uyubin nafsi. Meunyoe Allah ka beutôi-beutôi geukira tanyoe ureueng göt, maka Allah akan geutamah keuyakinan, Allah Taala akan geutamah keubeuranian keupada hamba nyang tem-tem jak beuet. Fabasaruhu ala uyubin nafsi, kita akan mengakui kita lebih jahat daripada ureueng laén. Tabeudôh tanyoe tak seumayang jamaah, nyan han takheun. Tabeudôh tanyoe tajak bak jamaah, meuteungoh nyoe uroe Jumat. Nyoe tanyoe ya agam-agam, teungoh taubah beuh. Jeuem po-po 9 ataupun po 10 jijak u seumeujid bak awai. Mangkeupeue seumeujid tapeugöt lagak that. Seumeujid ubé raya tapi han item peunoh, mangkang gurahi. Até peugah seumeujid ka buet keudeh ureueng nyan, ngat bagah le. Tagotong royong uroe-uroe malam. Oh watèe ka pakat seumayang, ka tapeugah lôn ka lheueh gotong royong ureueng nyan. Nyan han cocok. Sumbangan tatem mita bak panitia seumeujid geutanyoe tatem. Dan bahkan barangkapeue tajok, tapi nyan ka na harapan keuneuk göt cit. Sabab ureueng-ureueng nyang ka trok lam kubu mandum lakèe udép untuk woe u donya, sipeue sagai geulakèe, "Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa." Ya Allah, meunyoe teukeudi hana neupeumaté lôn ilèe, neubi watèe keu lôn siat treuk, ya Allah, fa asaddaqa. Neupeuriwang lôn keulayi u donya, ya Allah. Peubuet ka lakèe riwang u donya, fa asaddaqa wa akun minas salihin. Lôn keuneuk jak meuseudeukah, ya Allah. Hai pakon teulat that teukeujot keuh? Ka jameun ka tapeugah tayue meuseudeukah, pakon han katem ikah? Ya Allah, watèe nyan lôn hana kupeucaya di ateueh peurintah Droeneuh. Man nyoe pakon ka hawa ku untuk kajak meuseudeukah? Ya Allah, lôn hawa ku ngat göt udép lôn dalam kuburan. Rupanya ureueng nyang ka göt-göt lam kubu nyan le keujadian göt meutamah göt ngon gara-gara seudeukah. Cuntoh, nyoe seumeujid nyoe binoe raya dubnoe lagak nyang ka neupeugöt lé ureueng droen. Na ikhlaih lé ureueng jok-jok péng? Han kupeutée. Aneh ikhlaih. Pai duek ikhlaih bak ureueng krie jeumpo. 17 geu trok panitia u rumoh gacok breueh bak droen. Na breueh lhèe arè saboh mo neujok. Mah tamah meucut treuk nyan. Ngat bagah lheueh seumeujid. Ka neujak lé bak rumoh laén, bak rumoh laén ka ureueng gampông nyoe cit. Nyoe sabab ka lheueh seumeujid takheun ikhlaih. Nyoe lheueh seumeujid na ureueng peugah ho. Mah na kutusoe lôn ureueng nyan. Kok trép na lheueh-lheueh, na ureueng kheun watèe nyan. Peue lé na lheueh-lheueh lé seumeujid nyoe. Ha, teupat lé mita péng, padum trép lé péng. Pakat ureueng peugöt ju keudeh. Ka lheueh geujok péng nyan, na ikhlaih keu? Hana. Lagèe dia kupi geupeugah haba, pane ikhlaih. Hana geuhôi panitia, lam kawan ramé geupeugah, meunyo hana péng, meunyo han sipéng peugah bak lôn. Meunyo teukeudi han sipéng neupeugah, ka jeuet lôn mita. Tugaih ureueng droen peugöt. Na ureueng nyang watèe nyan nyoe lampôh seumeujid nyoe, nyoe lampôh wakaf ho. Geuwakaf lé ureueng baju-baju teupô. Ureueng nyang wakaf-wakaf nyoe ka geuwoe bak Allah. Malam nyoe tanyoe tapeugöt acara tabeuet lam seumeujid. Keusoe awai geujok pahala lé Allah. Leubeh awai geureumpok pahala lé ureueng po harta dibandingkan ngon geutanyoe. Nyoe tanyoe kan ka taduek taiktikaf lam seumeujid. Nyoe ka taék beuet ka lheueh seumeujid. nyan ureuëng lam kubu uroe nyoe ka geurasa. Peue ka geurasa? Óh watée geuibadat-ibadat ureuëng dalam masjid nyoe. Teujadi masjid, jadeh lé masjid, meuseubab deungon hareuta geuhnyan. Allah tidak akan salah alamat membalaskan kebaikan. Pakon tanyoe mangat taseumayang uroe nyoe? Kareuna ka lheueh seumeujid. Na tabloe keramik sineuk sapo, na tabloe keramik dua neuk sapo. Tajak mutang péng watée nyan, teupaksa lé geutanyoe bak tamita péng. Han sép péng watée nyan keu tapeugét seumeujid, tapi seumeujid taneuk peuleueh. Nyan lé ureuëng nyang ka geuwoe-woe bak Allah, nyang ka lheueh geumeuseudeukah geuwakaf hareuta keu seumeujid nyoe, gobnyan ka bahagia dalam kuburan. Dan malam nyoe mantong geukheun, "Ya Allah, neupeuudeb lôn siat treuk, ya Allah. Keupeue ka lakée udeb ikah lom? Padahai ikah ka meuninggai, keu ka treb ka meuninggai, keupeue ka lakée udeb lom? Ya Allah, na neuheun kuipat saboh hektar treuk, keuneuk jak peubloe neuheun nyan, ya Allah. Keupeue teuma ka peubloe neuheun? Ya Allah, ya Rabbi, kulah seumeujid gohlom lheueh. Keuneuk peuleueh ilôn." Tapi meunyoe tanyoe mantong udeb teuh, ata-ata seumeujid tapeugah lagée nyan. Nyan akai, akai meutaun. Akai ka iduek. Peue tapeubulo droe deungon donya nyoe? Keu soe taneuk keubah lé donya nyoe? Beurangkaho tajak, teutap lé geutanyoe akan dalam donya. Maka jawaban nyang tabri teurakhir, pakon ilée hana item göt walaupun ka tajak beuet. Seumoga lé geutanyoe lheueh tajaweueb nyoe tatupat peugöt droe teubacut-bacut. Nabi neupeugah, "Al-ilmu nurullah la yahdi illa man asi." Ileumé agama cahya geujok lé Allah. Hana beumanfaat ileumé nyang ka lheueh tajak mita lé geutanyoe, meunyoe geutanyoe mantong tapeubuet maksiet keupada Allah. Seulama desya geutanyoe gohlom geupeuamphon lé Allah, nyan hai syedara meutuwah, teutap geutanyoe ada rasa beurat bak talakukan agama. Maka peubanyakkan istighfar, peubanyakkan salaweuet, beu le tameuseudeukah, beu le taibadat, bék lé tameupaké sabe keudroe-droe teuh, bék lé tatamah desya. Teukeudi bak tumbak geutanyoe na hareuta gob, hana ngon tapulang ilée jak lakée meuáh, ilée siat jak lakée tunda. Meunyoe memang ureuëng nyan yue bayeue, ata nyan tabayeue, insya Allah Taala watée ka geupeukaya lé Allah. Nyang peunteng bék na hak ureuëng laén bak geutanyoe. Singoh uroe kiamat, mandum meurumpok syafaat bak Nabi Muhammad. Syarat beuseulamat iman até maté. Nyang keudua, bék roh geutanyoe ureuëng tinggai seumayang teungoh udeb lam donya. Nyang keulhée, bék roh geutanyoe ureuëng meupaké, ureuëng meudawa deungon teutangga. Meunyoe tanyoe ureuëng zalem, peureunah tailanya gob dan hana talakée meuáh, dan hana ipeumaáh, singoh uroe kiamat geutanyoe han meurumpok deungon Rasulullah. Kareuna Allah ka lheueh neupeugah, "Muhammad, syafaat gata nyang lôn bi lé lôn, tajok lé gata keu nyang soe taneuk tulông lé gata. Tapi Muhammad, bék tabi lé gata keupada lhée boh droe manusia." Manusia toh, ya Allah, nyang peurtama bék roh tabantu lé gata nyang hana seulamat iman. Nyang keudua, bék tabantu lé gata ureuëng hana seumayang. Nyang keulhée, hai Muhammad, bék tabantu lé gata ureuëng nyang zalem syedara masa dalam donya. Nyan bék kabantu Muhammad. Pakon? Hana idin lôn. Gét, ya Allah. Makanya, geutanyoe udeb dalam donya nyoe tacoba ngat bék brat that masalah uroe kiamat. Oleh karena nyan, nyoe lam udeb tanyoe, dalam gampông tanyoe na aneuk yatim, hana le tu. Meunyoe lôn deungoe, peue keu nyoe ka lheueh neucok bandum gampông nyang taslim keunoe ataupun hana, ilôn hana muphom, hana lôn deungoe na wilayah, teutapi na beurita bunoe leubeh kureueng na 30 droe aneuk yatim. Teukeudi meunyoe tapeugah jumlah aneuk yatim 50 droe. Dalam keumukiman geutanyoe ataupun dalam taslim geutanyoe, na aneuk yatim meuseue 50 droe yatim piatu. Meunyoe taneuk santôn tieb buleuen ngon kuasa. Kiban cara, nyoe dubnoe ramé geutanyoe. Sibuleuen sigoe tameuseudeukah péng 10 ribée sapo. Meunyoe awak nyoe na 30 droe, tajok péng 100 ribée sapo, kan 3 juta sagai peureulée péng. Meunyoe dub geutanyoe nyoe meuribée teuh inoe lam gampông, meureutoh teuh lam gampông, 1.000 sapo, 10.000 sapo tameuseudeukah. Sibuleuen tamita aju péng lam buleuen nyan. Nyang laén peuhabéh aju mandum. 10.000 mantong takubah untuk seudeukah keu aneuk yatim ngon fakir miskin. Taniet keu mak teuh 5.000, keu yah teuh 5.000. Man sibuleuen sigoe tameuseudeukah 5.000 keu ma, 5.000 keu yah. Ateueh judul tabantu aneuk yatim. Kon hana tameuseudeukah ho laén ngu. Ateueh uroe Jumat tanyoe na tameuseudeukah, na ureuëng lakée seudeukah kadang bak tajak-jak bak jalan na nyang tajok. Nyoe nyang taniet keu aneuk yatim gampông. Uroe nyoe yatim aneuk gob, singoh yatim aneuk geutanyoe. Meunyoe sosial nyoe han item udeb, maka beutôi-beutôi phét udeb aneuk tanyoe ukeue nyoe. Tapi meunyoe sosial udeb lam gampông, geutanyoe na tahargai putra nyang ka geuteukeudi lé Allah. Aneuk yatim nyang ka yatim, jih hantom jipeusan bak Allah beujeuet keu aneuk yatim. Lé ureueng inong nyang ka janda hana geujak lakèe bak Allah Taala beumaté lakoe geuh. Teutapi lagèe nyan keuheundak Allah. Geukeubah awak nyoe keu geutanyoe. Hana trép lheueh nyoe syedara meutuwah yatim aneuk geutanyoe. Yatim aneuk keumuen geutanyoe. Yatim adoe geutanyoe. Nyoe buleuen nyoe meuseue, nyoe buleuen Safa. Bak akhé buleuen lôn saran bak droeneuh. Meunyoe neutem peujalan lagèe kuyue nyoe, beurangkajan yue jak meunyoe sehat kujak lom. Tapi meunyoe ata kuyue nyoe hana tem, ka seb malam nyoe lôn kujak keunan. Bèk neuundang-undang lôn lé, lôn han cocok musyawarah ngon droeneuh. Peue nak lakèe peundapat bak lôn, hék mantong kujak, droeneuh hék, lôn hék. Nyang na dawa mantong. Ka seb lah malam nyoe tameuduek-duek. Inoe lam donya nyoe, singoh uroe kiamat tameurumpok keulai. Inoe lam donya tanyoe hana cocok tameusyara dua teuh. Bèk neuundang lé lôn. Teukeudi meunyoe neuneuk peubuet, boh ka jeuet tabia kamoe peubuet, kadang-kadang kamoe singoh meunyoe jak lom droeneuh keunoe neujak. Insya Allah Taala meunyoe meupeubuet lôn jak. Neupeusapat péng 10 ribèe sapo, idroeneuh mak neupeusapat breueh saboh mok sapo. Sibuleuen saboh mok mantong neupeusapat. Man padum ribèe boh rumoh inoe lam sagoe geutanyoe. Nyang taslem dalam gampông geutanyoe nyoe padum boh gampông. Nyang taslem dalam masjid nyoe kadang na limong boh gampông. Man limong boh gampông paleng kureueng kan na 500 boh rumoh. 500 boh rumoh na 500 boh mok. 500 boh mok nyan padum reutôh kilo breueh. Tacok breueh nyan tabagi sama rata. Lheueh tabagi sama rata ngon aneuk yatim nyang na lam gampông yatim piatu. Kadang-kadang siék tabantu fakir miskin nyang hana breueh geubacut. Na ureueng tuha lam gampông meubreueh geutan, aneuk geuh hana tucoe geutan. Igat nyan kan peureulèe bantuan cit. Nyang lôn keuneuk peugah ba, neuingat beu, nyoe ata kupeugah nyoe kon kuyak peuyö droen, kon kuyak peungon droen. Lôn ka seuréng kungieng buet nyan tiep malam. Keujadian lagèe meunan sabe-sabe na keujadian dikeue mata teuh. Putra biya. Nyoe malam nyoe teukeudi neucok keusimpulan. Nyoe lé acara nyoe neuduek aju siat neucok keusimpulan. Boh ka jeuet. Nyoe lagèe geupeugah lé Abiya tasantôn ju tiep buleuen. Nyoe buleuen Safa nyoe akhé buleuen Safa tasantôn. Watèe tapeugöt Maulud tasantôn lom, bak Rabiul Awal tasantôn lom. Santôn gampông ju. Hana payah mé u seumeujid. Jok ju bak keuchik maséng-maséng, keutua peumuda maséng-maséng, geuintat ju keu aneuk yatim gampông droe geuh. Nyan mantong peureulèe tapeubuet lé geutanyoe. Bèk tagleng-gleng tenda lagèe nyoe, hék that, le that sibok teuh. Keucuali ka tapeugöt beuet bulanan nyan hom. Berarti tajok bak malam beuet, bak malam beuet bulanan. Meunyo na beuet bulanan di meuseujid. Hai bang, hai kak, hai ayah meutuwah, lôn karab tiep malam lôn ngieng. Panitia santunan aneuk yatim, óh watèe malam santunan, roh aneuk panitia lam kawan. Kok seudeh teuh. Contoh, bèk kupeugah droen, lôn keutua peumuda gampông nyoe. Ataupun lôn keupala duson. Duson, salah saboh duson lam gampông nyoe. Nyoe i gampông nyoe, meuseu lôn duson. I kamoe ka pakat dalam gampông tasantôn aneuk yatim sibuleuen sigoe. Ka geupakat. Lam gampông nyoe na limong boh duson. Duson lôn, lôn tukang peusapat péng, péng keu aneuk yatim. Jak rata rumoh nyang na lam duson lôn, watèe sibuleuen, beuna péng 10 ribèe sapo. Ka pakat gampông 10 ribèe saboh rumoh. Breueh saboh mok, ataupun breueh siarè, péng 10 ribèe saboh rumoh untuk tajok keu aneuk yatim gampông. Kareuna lôn duson, maka lôn na tugaih geujok lé keuchik, keuputusan gampông, lam duson lôn, lôn tukang peusapat. Beudôh teuk lôn nyang peusapat-peusapat péng. Lôn tamong bak rumoh jih. Geujok 10 ribèe. Tamong bak rumoh jih, geujok 5 ribèe, geupeugah 5 ribèe treuk geutunda ilèe, lam minggu nyoe geujok lom. Na nyang jok leubeh, meunyo na leubeh raseuki. Lôn hana lôn teupeue, wahai mak meutuwah. Ilôn na peurumoh lôn cit. Na aneuk lôn lhèe boh. Aneuk lôn lhèe boh. Meunyo meuninggai lôn lhèe boh, ilôn aneuk yatim sajan lôn. Peurumoh lôn janda. Dan ilôn hana teuingat lôn watèe nyan. Beudôh jak peusapat-peusapat péng, jak peusapat péng rumoh nyoe, peusapat péng rumoh jih. Bak malam santunan aneuk yatim, lôn geuundang untuk bagi santunan. Lôn jak treuk. Watèe trok bak aneuk yatim lhèe droe nyoe, lôn hana lôn teupeue-teupeue aneuk. Geuklik ureueng ban saboh gampông. Mak aneuk yatim nyang lhèe droe nyoe, ikeue ureueng ramé rubah. Hana meuho-ho teuingat, hana meuho-ho ijak pikeran. Peue teuma nyang geubayangkan lé gobnyan, nak meugeuteupeue lé almarhum nyoe jatah santunan kali nyoe roh aneuk gobnyan ubena tanoh blang geupeubloe mandum geuh. Ka han geukeubah lé. Nyoe meuseu tasanton tanggai padub, nyoe tanggai 31. Tanggai 31 nyoe tanyoe tasanton lom. Tabeudôh tanyoe tapeusapat treuk péng. Nyan péng nyang tanyoe peusapat dari malam nyoe, gohlom teuntée aneuëk yatim nyoe tok cok. Akan meutamah aneuëk yatim laén dalam gampông tanyoe. Sabab maté nyan udeb maté sabe na dalam donya nyoe. Paki syedara meutuwah, lam kawan aneuëk yatim nyoe akan meutamah aneuëk geutanyoe. Ék kriet neuh. 10 ribée péng. Ék kriet keu aneuëk droeneuh neujok. Nyan 10 ribée ramé-ramé. Sabab aneuëk droeneuh pih ka yatim. Meunyoe teukeudi tateupeue tanyoe malam singoh yatim, malam nyoe 30 juta tajok péng. Tajak cok péng 30 juta tajok bak keuchik nyang na péng. Keuchik, nyoe pat péng bak lôn 30 juta. Lôn malam lusa meuninggai ku. Aneuëk lôn yatim, neubagi 10 juta sapo. Bék meudawa sabe keudroe-droe singoh. Hana tateupeue teungku. Dan nyan kon hal nyang mustahil. Hai mak, bék kriet-kriet neuh keu aneuëk yatim gob. Bék kriet-kriet neuh keu aneuëk meutui gob. Hana treb lheueh nyan akan meutui aneuëk geutanyoe. Tapi, meunyoe nyang tapeugah nyoe ék tapeulaku, tieb buleuen geutanyoe ék tasanton aneuëk yatim walaupun hana le. Kadang-kadang ukeue ék tasanton sigoe minggu sigoe. Nyoe taci jak ilée sibuleuen sigoe. Andai kata maté geutanyoe yah, andai kata maté tanyoe ma, han seudeh that aneuëk geutanyoe udeb lam gampông. Pasti na bantuan ureuëng gampông. Pajan seudeh udeb aneuëk yatim, di saat ureuëng gampông han geutem meutulông-tulông. Apalagi na bahasa fitnah bak ureuëng-ureuëng nyang hana sayang keu agama Allah. Meunyoe reuloh aneuëk yatim, reuloh mandum. That nyoe na lôn deungoe na ureuëng peuturi bak lôn teungoh santunan. Abiya, nyoe nam bersaudara, nam droe aneuëk yatim. Nyoe seureuta ai. Teungoh lôn meu'ah, lôn jak yue tajam-tajam. Beu-o lôn bék lôn deungoe panyang-panyang that. Han siap jantong lôn. Man malam nyoe Abiya pakon yue bagi bak kamoe, pakon hana neubagi droeneuh. Biasa kamoe ngieng, dan kamoe ngieng-ngieng bak api, santunan-santunan nyan droeneuh goe jok. Pakon malam nyoe neuyue jok bak kamoe, seubeutôi jih buet nyoe payah peubiasa buet droe. Ha, beudroe teuh. Geuyue geusuek ulée aneuëk yatim lé Nabi, kon bak lôn geuyue geusuek. Bak ureuëng Islam. Tageusuek aju amphon desya teuh. Geuwakili lé keuchik ju, nyang droeneuh keuchik, neuniet keu masyarakat droeneuh. Lé geugeusuek lé Teungku Imum, neuniet keu masyarakat neuh. Nyan yatim tanyoe maséng-maséng perwakilan gampông. Lôn yue bak ureuëng droeneuh. Sebenarnya yang berhak memberi senyuman kepada awak nyoe adalah masyarakat yang na dalam gampông, yang na dalam daerah nyoe. Lôn peugah bunoe, Abiya jok mantong hanjeuet, di kamoe, untuk beureukat neujok bak droeneuh. Lôn meudawa bunoe, bék lôn jok ilôn. Nyoe lagée nyoe tika lôn tulak untuk jok, kon lôn ka leubeh pahala jiboh. Óh watée ka lheueh geuneujok mandum lé ureuëng gampông, ilôn lôn jak siluama. Sabab bak ulée aneuëk yatim na geukeubah keuampunan lé Allah. Beurangkasoe mantong tem geusuek ulée aneuëk yatim, geupeuamphon desya lé Allah Taala sadub ngon ôk aneuëk yatim. Beurangkasoe mantong nyang ék peuseunang ureuëng gasien akan geucabot susah ureuëng nyang tem peuseunang ureuëng gasien nyang na dalam gampông nyan. Tanyoe tapeuseunang ureuëng gasien, tabri bantuan ala kadar, tatem bri harapan keupada geuhnyan, tapi hana tapeukeucewa geuh. Masalah geutanyoe akan geucabot lé Allah. Man la yarham la yurham, han tasayang keu gob, han sayang keu geutanyoe. Maka oleh karena nyan, andai kata sosial lagée geudakwah lé Nabi udeb, insya Allah, beurangkasoe jeuet ureuëng meuninggai dalam donya nyoe, beurangkasoe jeuet ureuëng gasien dalam gampông nyoe, han akan udeb deuk-deuk droe. Lôn treun-treun lawét nyoe, lôn wét-wét rata sagoe, lôn keuneuk jak ngieng awak nyoe. Karena lôn juga lôn akui, saya manusia yang banyak dosanya. Lôn kôb jai desya lôn. Desya lôn inoe, desya idéh, mandum tanyoe manusia na desya. Maka lôn beurusaha, lôn keuneuk seumayang sunat meuribée-ribée rakaat simalam hai, lôn keuneuk meuratéb meureutoh-reutoh ribée goe hai, lôn keuneuk meuseulaweuet meuribée-ribée goe kadang hai, lôn keuneuk beuet Quran siuroe simalam beutamat nyan hai. Maka lôn ci cuba bacut-bacut, teumasok lôn piléh, lôn ci amalkan hadis Rasulullah, beurangkasoe mantong nyang tem jak bela aneuëk lôn. Toh aneuëk Nabi, yaitu aneuëk yatim. Meunan nyang ka geuakui lé Rasulullah. Beurangkasoe mantong nyang tem meuduek-duek ngon syedara lôn. Toh syedara Nabi, fakir dan miskin. Artinya, duduklah dengan mereka. Berikan harapan ketenangan kepada ureuëng gasien. Maka kepada ureuëng nyan, insya Allah, lôn han lôn tamong dalam syeuruga ilée neupeugah lé Nabi, keucuali ka lheueh meurumpok deungon ureuëng droeneuh. Meunyoe ureuëng droeneuh gohlom trok dalam syeuruga, lôn han kutamong ilée, Nabi neupeugah. Maka nyoe nyang taharab syedara meutuwah. Tanyoe hana le that amai teuh. Percumalah amalan geutanyoe bacut-bacut sapat. Desya teuh meutamah uroe-uroe ngon malam. Kiban cara tataubat? Bék na lé keujadian dalam gampông tanyoe, ureuëng deuk geujak cok péng simpan pinjam. Nyoe bék na lé, ci seumiké that, bék na lé péng simpan pinjam lam gampông. Musyawarah ngon awak jok péng simpan pinjam, ci tanyong saya bak jih, padum droe na dipeutang péng taeuet nyan keu ureuëng gampông tanyoe. Padum juta na utang kah hai gampông nyoe? Ijaweueb, na utang kamoe inoe lam gampông nyoe, na geucok lé padum-padum droe ureuëng, na péng kamoe bak ureuëng gampông droeneuh. Nyoe soe tukang tanyong? Keuchik. Nyoe ka kujok tugaih bak keuchik. Teukeudi meunyo na awak peutamong péng riba keunoe gampông, nyoe tugaih droeneuh keuchik. Bék neujak lindong ureuëng tamong lam nuraka. Tugaih peurangkat desa. Bék neupeubiarkan riba meuwét-wét lam gampông. Hareuem nyan. Peue tabeuet teuma sabe-sabe. Kiban cara teuma Abiya Putra nyang jeuet kamoe lakukan? Duek rapat. Óh watée itamong awaknyan ijak cok utang, seutôp, bék poh-poh gob. Bék poh, bék deuet, bék ilanya-ilanya gob, hana geuyue meunan. Meunyo jeuet tanaseuhat, peugah, nyoe ka catat padum na utang kah inoe lam gampông nyoe. Soe-soe cok. Soe-soe nyang na cok mutang bak awak kah. Ci jumlah mandum padum. Na péng kamoe inoe bak masyarakat droeneuh leubeh kureueng 17 juta. Ka beureh? 17 juta kah? Nyan hana meutamah lé kah? Hana. Beutôi 17 juta? Beutôi. Singoh beungoh mé kuitansi keunoe, utang masyarakat lôn, bak lôn cok, lôn keuchik. Musyawarah gampông nyoe deh. Nyoe ka kubi solusi. Musyawarah gampông meunyo na kah desa, mutang siat 17 juta. Taneuk cok péng gampông tajak bayeue tanyoe hanjeuet. Tamutang ramé-ramé. Singoh takoh tanyan tatupat koh keudroe teuh. Cok ubena utang nyang dari péng hareuem, nyang ijak bagi lé ureuëng keupada masyarakat geutanyoe, hai keu seumayang, hai keu ibadat, reuloh gampông-gampông. Artinya reuloh gampông ngon gara-gara ureuëng geupeubuet-buet desya, hai keu ibadat. Nyan salah teuma mandum nunggu. Peue taék beuet teuma sabe-sabe solusi tan. Na utang 17 juta, nyan utang nyan bayeue mandum. Peugah, nyoe ka lôn kubayeue utang kah. Bék lé meukaleueng-kaleueng kah keunoe beuh. Bék lé kawét-wét u gampông nyoe beuh. Meunyoe kawét-wét, bak peubatasan gampông kupeudong peulisi kudrop kah. Bék kajak peukaco gampông lôn kah. Kajak hareukat ngon ata hareuem deungon masyarakat lôn. Hanjeuet, gampông kamoe na aturan droe. Neukoh lé utang sigoe rot. Padum teuma, padum droe teuma nyang biet-biet cok péng nyan, nyan lé ureuëng geucok kan gara-gara galak geukaya anggô. Kan hawa geunak bloe siat manoe. Aneuëk yatim lhée boh i rumoh, ban lhée ka bukah ipatu sikula. Iklik bak mai, nyan masalah nyang lôn rumpok jipo. Lôn watée kupeugah lagée meunoe bak droeneuh kon ata kukarang, kutamong lam gampông kujak mita masalah, sehingga kupeugah ata nyan bak droeneuh malam nyoe. Adak inoe lagée nyan si masalah. Pakon neucok péng simpan pinjam nyan kah? Nyan teuka lôn deungoe-deungoe meuseu teukeudi na ureuëng ka pulan ka karu ngon awak peutang-peutang nyan. Trok beurita bak lôn. Meunyoe jiôh that, kadang-kadang na trok ureuëng u dayah geujak peugah hai, lôn ci teurimong, lôn ci tangani ubé-bé. Paleng tidak lôn bi peundapat. Lôn keuneuk jok péng hana péng lôn. Ilôn pih kon ureuëng kaya, gasien lôn cit, yatim lôn lom. Lôn peugah neubayeue keudeh utang nyan. Pakon droeneuh mutang? Aneuëk lôn Abiya ilakée ipatu sikula, hana ngon ijak sikula, hai tem jai ijak sikula ipatu ka bukah, malée ngon ngon. Aneuëk lôn ilakée tah beusama lagée ngon ilôn hana péng lôn. Tapi meunyoe biet hana lôn bloe tah nyan ijak beuet hai tem ijak sikula hai tem. Ka lheueh lôn lakée bak ureuëng jipeukhém ku ipeugah hana sapeue na. Kulakée mutang bak syedara ayah hai pih hai bi, geupeugah hana sapeue na teungoh hana mudah raseuki. Mai lôn daripada aneuëk ku hana item jak sikula, hai tem jak beuet. Adak hareuem kuteupeue si lôn nyan hareuem, tapi bak sayang ku keu aneuëk Abiya, kumeudoa bak Allah Taala beuampôn desya. Soe nyang haweueh teungku meunyoe meunan geupeugah? Keucuali tanyoe hana lé peurasaan. Geucok ata nyoe kadang geubloe breueh. Aneuëk geulakée péng jajan. Ineuk jak ék beuet, ineuk jak beuet bak TPA. Ngon jih na péng jajan dum. Iji meu 2000 hana péng sajan ni. Imak jih hana buet sapeue. Meunyoe hana geucok péng nyan hana ngon geubayeue. Geucok péng 2000, geucok péng simpan pinjam, geujok péng jajan keu aneuëk. Kiban cara aneuëk nyoe ipajoh? Beurati uroe malam aneuëk nyoe ipajoh ata hareuem. Nyan soe tanggong jaweueb? Tanggong jaweueb tanyoe ureuëng gampông. Tanggong jaweueb ureuëng tuha gampông. Tanggong jaweueb tokoh-tokoh nyang na dalam gampông. Tanggong jaweueb masyarakat nyang na dalam gampông. Pakon meunan, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Na ayat Quran. Udeb lam donya nyoe geuyue tulông meunolong untuk buet keubaikan, "Wala ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Bék tatulông lé geutanyoe ureuëng laén jipeubuet keujahatan. Han tatem seuleusai gob jipeubuet salah, nyan geutanyoe sama deungon tapeulurong gob jipeubuet maksiet keupada Allah. Desya teumandum cara meutuah. Ya, nyoe pat na péng seudeukah Dari ureueng inong dan ureueng agam nyang jak bak acara malam nyoe nyang ka teukumpul nyoe pat 1.100.000 rupiah. Nyoe seudeukah nyoe berarti daripada hamba Allah, ureueng droen mandum nyang ka na nyoe pat 1.100.000, nyoe ho akan geugunakan péng nyoe, mungkin lé panitia akan geujelaskan nyang ka teuntèe sang keu seumeujid. Sabab nyoe tamita péng keu masjid, seumeujid gohlom lheueh, kadang-kadang seumeujid lam utang. Semoga seudeukah geutanyoe ala kadar nyoe na bermanfaat kepada geutanyoe dan trok pahala kepada ureueng chik geutanyoe. Keu lôn lôn amanah bak droeneuh. Aneuk yatim nyoe tiep buleuen beuna santunan. Putra neujok-neujok, bèk lé neujok ija krông, neujok péng mantong ngon breueh, ngat membantu keluarga ibu. Ha, walaupun bacut-bacut sapo, teungoh le keudroe teungku. Le keudroe seudeukah nyan, teungoh sadar-sadar geutanyoe. Teuingat, meunoe ju taingat. Andai kata han kubi, teukeudi paki roh aneuk yatim lôn lam kawan. Sabab maté nyan hana tatujan. Malam nyoe meuninggai geutanyoe, teungoh beungoh aneuk tanyoe ju yatim. Malam lusa meuninggai syar adoe geutanyoe, lusa raya aneuk kumon tanyoe ju yatim. Putra nyang ka susah that malam donya nyoe, nyan keuh meunan teungku udép. Tapi hana peue-peue, meunyoe geutanyoe sama-sama tameupeudép-udép misi agama nyang ka lheueh geukeubah lé Rasulullah. Semoga pengajian geutanyoe malam nyoe, kesimpulannya, tugas geutanyoe dalam dunia, óh watèe maté beuseulamat iman. Meunyoe peureulèe beuseulamat iman, amalkan semua perintah Allah nyang na dalam Islam. Han seulamat iman, han ék taamalkan perintah Allah nyang na dalam Islam, meunyoe geutanyoe han tatem meuteuleuah jak mita ileumèe agama. Ureueng hana jak beuet adalah ureueng peubuet desya rayeuk. Beurangkali rumoh nyang na desya besar, maka rumoh nyan hana keubahgiaan donya dan akhirat. Allah akan sabe-sabe geupeugöt cobaan dalam rumoh, nyang dalam rumoh nyan na ureueng peubuet desya rayeuk. Meunyo lam gampông, geubi bala keu gampông. Tanyoe raseuki na bacut sapo, tapi hana bahagia udép. Ci pareksa pat masalah. Kadang aneuk geutanyoe han item jak beuet, kadang-kadang tanyoe hana tajak beuet. Tarkul ta'allum min kabair. Salah satu desya besar, ureueng han geutem jak mita ileumèe fardhu ain. Han tatem jak beuet. Ka pakat geutanyoe han tatem jak beuet, berarti tanyoe ka talawan Allah, berarti tanyoe ka talawan Rasulullah, berarti geutanyoe ka tabantu pergerakan syaitan dalam kehidupan geutanyoe. Beungèh keu Allah, takot-takot singoh teungku, ureueng han tem jak beuet, hana malém, han geutem jak beuet, han geutem deungoe beuet, hana sayang keu ureueng jak beuet, teumakot singoh maté, fahuwa halikun. Putra makna halikun, engkau itu binasa. Engkau itu tidak akan pernah bahagia. Meutamah ileumèe hana meutamah amal kebaikan. Makin le ileumèe, makin le desya tanyoe kerjakan. Fahuwa halik, engkau itu manusia biasa. Putra makna manusia binasa. Yakhruju minad dunya bila imanin. Naudzubillah, maté han seulamat iman. Peue-peue taminta-minta paki lam donya nyoe. Nyang ka jeuet nyoe taciamalkan bacut-bacut, neujak beuet. Nyoe dari lheueh tabeuet malam nyoe beuna perubahan lah. Jamaah lam gampông beu-udép, sosial beu-udép, sosial kehidupan nyan beu-udép. Sabab meunyo aneuk yatim nyoe hana teururôh, singoh rayeuk awak nyoe teungku ipeugöt masalah. Putra masalah jih uroe nyoe yatim hana sapeue nai. Mantong na manyak, tapi hana trép lé awak nyoe rayeuk. 30 tahun yang akan datang, aneuk yatim nyoe jeuet keu keuchik gampông nyoe, jeuet keu teungku imum. Uroe nyoe jih hana meuho. Nyoe peuté keuchik-keuchik lawét nyoe ka aneuk yatim jameun itu. Tuha peuet lam gampông ka aneuk yatim awai tu. Nyan nyang keu nyang ka keujadian awak nyoe pih lagèe nyoe. Tapi meunyoe uroe nyoe tanyoe na tapeugöt pembinaan kepada awak nyoe, insya Allah rayeuk jih singoh akan göt gampông tanyoe. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam. Assalamualaikum, Abiya. Melihat musibah yang terjadi di Aceh lawét nyoe, termasuk salah satunya musibah yang geurasakan lé saudara geutanyoe nyang na di Aceh Selatan. Meunyoe hana salah kamoe, meunyoe hana salah lôn, antara baroe dan bunoe, bunoe uroe, yaitu kejadian banjir dengan kategori banjir berat luar biasa, bahkan viral di media sosial, baik bak Facebook ataupun bak TikTok. Teuntang musibah tersebut, lôn baca komentar netizen yang selalu menyalahkan pemerintah dan MPU, baik tentang izin konser dan lain sebagainya. Yang ingin lôn neuk teumanyong, Abiya, salahkah MPU dan pemerintah, ulama dan umara dalam musibah tersebut, ataupun bagaimana pandangan ataupun pendapat dengan hal tersebut? Oh, meunoe. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Musibah kepada sebahagian syedara geutanyoe masyarakat Aceh, ilôn pih na lôn kalon bak media lewat rot beuranda, rot halaman layeue api, lôn pike pat hana lôn baca, lôn kalon lewat meunan. Banjir nyang dipeuplueng moto-moto bak jalan. Na ureuëng neupeudong moto bak jalan, tiba-tiba trok ié lam tiba-tiba, icok moto ipeuplueng, berarti tiga lah ié. Keujadian jih rupanya di Aceh Selatan. Watée lôn pareksa-pareksa, neupeugah lé ureuëng daerah Samadua. Samadua, Aceh Selatan. Nyang menjadi persoalan bak pertanyaan nyoe. Tanyoe sering tadeungoe-deungoe nyang bahwa musibah nyang geubri lé Allah ataupun cobaan nyang geujok lé Allah, peue na meudaleh deungon maksiat ataupun hana. Tanyoe keubiasa ka meunan, teutangieng ureuëng peubuet maksiat, nyan langsong geujok peue ka hawa ka undang bala lom. Nah, asai kana awak peugét biasa nyang meurusan ngon agama, nyan kana ureuëng kheun peue hawa keu tsunami lom. Ka nyan meunan deungon. Nyan adak geutanyoe pih na roh takheun. Nyang peutama meunoe lé, ya. Ai, bèk péh-péh nyan. Halo. Oh, bèk kamoe jak cing nyoe. Ha, duek bak mak. Ha, jadi, na meurusan lé, na kaitan musibah cobaan nyang geujok lé Allah Taala dengan kejadian yang meikat dengan perbuatan manusia. Nyan meunyoe meunan tatanyong nunggu, nyan sah tatanyong nyan. Artinya meunoe, geubi bala lé Allah Taala macam-macam. Nyoe gara-gara ureuëng peubuet maksiat. Nyoe. Berarti tiep-tiep maksiat nyan geubi bala. Nyoe. Mana goe ureuëng peubuet maksiat hana goe geubi bala? Dubna ureuëng peubuet maksiat di Aceh tabandeng ngon daerah laén. Man pat laén hana goe banjir-banjir model nyan. Hana goe gempa-gempa model nyan. Hana goe pulan, hana goe pulen. Kadang na hana taeu lé geutanyoe. Kadang na hana ipeugah bak geutanyoe. Nyan ka takadang-kadang mandum. Tetapi yang jelas, peue jelas, maksiat itu sesuatu yang geularang lé Allah. Di saat Allah Taala ka geularang, Allah Taala ka lheueh neupeuingat dalam Al-Quran. Geuyue kalon sejarah kejadian yang terjadi bak kaum Nabi Syu'aib. Kejadian yang terjadi Karun bak masa Nabi Musa. Kejadian Fir'aun nyang rhot dalam ié raya lam ié laôt. Kejadian kaum awak Madian nyang awaknyan tenggelam gara-gara rajfah, gempa. Allah Taala ka lheueh neupeugah, "Wa minhum may yakhsifu fil ard." Sebahagian daripada makhluk lôn manusia nyang dilawan lôn, hai patéh lôn, hai patéh nabi lôn, bahkan dipeusalah agama lôn, ay yakhsifa fil ard, kuyue hah tanoh, kuyue uet ie. Teumasok ié raya nyang teujadi bak masa Nabi Nuh alaihissalam. Nabi Nuh alaihissalam adalah yang menyelamatkan orang beriman dalam beuteranya. Dubna le ié bak masa Nabi Nuh, kon lagée banjir tanyoe nyang gu, kon lagée banjir nyang na takalon-kalon lé geutanyoe. Ukuran gadôh donya. Meunyoe neukalon dalam Al-Quran, ci kalon bak masalah kejadian terakhir. Meunyoe lawét nyoe taneuk ngieng bak Google, bak Google pih na. Tatuléh di mantong inan bacut, bak ujong tatuléh, "Di manakah kapal Nabi Allah Nuh bersandar?" Itu dia ju ayat. Meutuléh ju inan, "Wastawat alal judi" dalam ayat Al-Quran. Kapai Nabi Nuh bersandar di ateueh gunong, nyang nan gunong nyan Gunong Judi. Itu nama gunong. Nyang keuneuk peugah dari pat itu bi ié? Dari lam tanoh. Allah geubri peurintah, "Jibril, turunkan air. Ya sama, amtir ma'uka." Wahai langit, turunkan hujan. Hai langit, kapeutreun ujeuen. Artinya geupeurintah bak malaikat Mikail, "Mikail, turunkan semua air yang ada bersamamu." Treun ujeuen dari langit. Neukheun lé Allah bak bumoe, "Ya ar, abla ma'uka, akhrij, ukhruj ma'uka." Hai bumoe, ubena, hai tanoh, ubena ié nyang na dalam pruet kah ulée bandum. Mana ci bayang syaram dua? Allah Taala nyang keubah ié lam tanoh, Allah Taala nyang yue ulée. Beukah tanoh, hana gempa. Hana teujadi gempa. Jadi itôh ujeuen dari langét hana ipiôh-piôh, ié i gunong itreun keunoe miyueb. Ié idéh langét itreun keunoe miyueb. Óh lheueh nyan ié nyang na lam tanoh tiba-tiba timbul keudroe di uluwa. Rata sagoe jeuet mata ié. Karena ka geupeurintah lé Allah, ié nyoe makhluk Allah. Iteubiet ié dari bumoe diteubiet u ateueh, dari langét itreun keunoe miyueb. Meumeusapat treuk ié hana iteuho jak. I laôt ka peunoh ié, i gunong ka itreun keunoe miyueb, ié nyang na lam tanoh iteubiet u luwa, ié nyang na idéh langét itreun keunoe miyueb, meuhambo ié lam donya. Hanyot lah ureuëng saboh-saboh. Meusidroe hana soe patéh. I Nabi Nuh neuhôi aneuëk, aneuëk han ipatéh. Neuhôi peurumoh, peurumoh han ipatéh. Mandum ureuëng nyang na bak masa Nabi Nuh, mayoritasnya mereka mengatakan Nabi Nuh adalah manusia gila. Sabab gak peugah kapai ateueh bukét. Han diakui Nabi Nuh Rasul Allah. Deudom geubri teubala lé Allah. Peue salah awaknyan. Nyang geukheun bala nyoe peue lé? Cobaan. Apa itu cobaan? Sesuatu kejadian yang tak menyenangkan jiwa. Nyan bala geukheun. Na bala lahé, na bala batén. Boi tanyoe teungoh mangat teungoh teunteuk malam, trok ié ka tikhan tampông, paih pikiran teuh. Ban jaga teungoh ka timu, kaso-kaso ranjang-ranjang ka teuhubong, paih. Nyan han. Pakon? Hana aman jiwa. Meunan cit masalah cobaan-cobaan laén. Maka geubri nyan lé Allah Taala, dudoe bak ayat nyoe geukheun lé Allah, "Wastawat 'alal judi wa ughriqat minal kafirin." Ubena ureuëng nyang ingkar, kafé-kafé nyang ingkar, nyang iuet lé ié nyang maté lam ié tho, ubena manusia nyang lawan Nabi Nuh nyang han patéh Allah, bandum geuteunggelamkan dalam air nyang luar biasa. Meusaboh hana seulamat. Nyang na tinggai, nyan keuh makhluk nyang na lam kapai Nabi Nuh, baik ureuëng dan binatang. Maka keujadian banjir nyang teujadi lawét nyoe, keujadian malam baroe lé banjir sampoe bunoe, nyan meukait-kait, ilôn pih lôn teupeue that hana, tapi nyoe kareuna na peutanyaan. Ipeugah lé ureuëng, na ipeugét band, na konser. Peue teuma konser nyan, ilôn pih hana geuphom bahasa awaknyan. Ramé keudeh ureuëng, muda-mudi, inong agam, tuha muda butuh hiburan lah. Óh watée ka peugét konser nyan ka jadeh ureuëng ka meusapat-sapat, peugét keyboard, inong agam meulawok-lawok jih inan, surak-surak ubé raya, khok gitar, péh drum band, macam-macam dum. Jeuet ngon han jeuet, adak tapeugah han jeuet ka ipeujeuet. Nyang menjadi persoalan, bala ka geujok lé Allah, cobaan ka geujok, pelajaran ka geubri. Teguran Allah Taala begitu cepat karena Allah Taala sayang keu hamba. Nyang bahaya han geupeuingat-peuingat, geupeulurong dalam dosa. Dosa tapeubuet uroe malam, tapi sapeue keujadian tan bak geutanyoe, nyan ka bahaya udeb tanyoe. Berarti nyan dosa nyang berkepanjangan. Hana geutegur sapeue lé Allah. Nyoe nyang jeuet keu masalah. Óh watée ka na bala ka meudaleh keu MBU. Peue teungku-teungku nyan ka geujak bi idin awak goe gitar, geujak bi idin awak péh band. Ka geujak bi idin meunoe, geujak bi idin meudeh. Boh ék logika pikeran geutanyoe syedara meutuwah. Ulama geujak peubloe tiket band bak pintoe rot. Pat na tadeungoe lé geutanyoe, ulama-ulama pimpinan dayah ataupun gurée-gurée geutanyoe geupeuteubiet surat untuk geupeuidin peugét band. Gohlom tadeungoe. Gohlom na nyan, gohlom na dalam sejarah. Meudalam nanggroe konflik hana teujadi ata nyan. Na ilée tapeugah lagée nyoe. Pakon óh watée ka jadeh maksiet ka meudaleh keu ulama? Pakon meudaleh keu ulama? Ulama hana geutham. Man nyang tapeugah bunoe kon, meuseu teukeudi lôn kon ulama. Lôn na lôn jak u dayah dipo, kon ulama lôn. Tapi na lôn jak beuet siat. Aneuk pesantren lôn nyoe. Han seb umu lé lôn meunyo lagée-lagée nyan na. Kon pimpinan dayah pih lôn. Na balée dua boh jihnyan, na aneuk manyak mirah na lhée droe wét-wét di dayah. Kadang-kadang meubeuet that. Meunan lah bahasa gata. Teukeudi na ureuëng jak peudaleh lôn, lôn pajan na kupeugét idin nyan. Dan tieb malam tapeugah, bunoe kon bale tapeugah, bék neupeubuet desya, bék neupeubuet maksiet, bék neulawan Allah Taala, bék neupeubuet buet nyang hana geugalak dalam agama. Kon na kupeugah bunoe kah? Tugaih teungku, tugaih khatib. Nyoe singoh uroe Jumat, lé teungku khatib geupeugah lom ata nyan. Geuyue jak beuet ureuëng, geuyue tobat, geuyue istighfar, han geubi tinggai seumayang. Ét nan tugaih ulama. Tugaih selanjutnya adalah tugaih pemerintah, baik pemerintah kecamatan, pemerintah kabupaten, ataupun pemerintah provinsi. Peue tugaih pemerintah? Lé pemerintah gobnyan geulanjutkan gambaran huköm nyang ka lheueh geupeugah lé ulama, supaya ngat diamalkan lé masyarakat. Bak ulama, bak ulama peugah, bak umara menjalankan. Óh watée dudoe, na beurita lom nyang bahwa lé peumeurintah pih hana geubi idin. Beurati ureuëng jipeubuet ata nyan galak-galak droe. Ék salah peumeurintah meunyoe teukeudi geubi idin. Meunyoe geubi idin maksiet, peumeurintah desya geuh. Sabab tugaih peumeurintah umara menjaga huköm Allah. Salah geuh meunyoe geupeu idin bak buet maksiet. Tapi ka lheueh geularang lé peumeurintah, teutap jipeubuet. Allah Taala akan geubalah dengan bermacam-macam cara nyang jeuet keu pelajaran hamba, dan lé peumeurintah juga berhak untuk geucok tindakan. Maka persoalan nyang na di Aceh, Teungku, meuulang-ulang kali. Han seb-seb, Teungku, lé geutanyoe peungalaman. Sabe-sabe na masalah. Dan ilôn pribadi-pribadi uroe nyoe meunoe, Teungku. Ilôn lheueh keujadian na ben baroesa di Banda Aceh. Ilôn hana lôn peusalah, hana lôn peusalah awak peugöt. Hana lôn peusalah meunoe, hana lôn peusalah meudeh. Sabab ilôn lam masalah ben di Banda Aceh uroe nyan salah kusit. Peue salah droe Nabiah, hana kujak bak ben nyan. Nyan, bak awak nyang peugöt nyan hana tajak tanyoe kan, weueh kah. Tiga ke tapeugöt tanyoe han geujak nyan. Na salah bacut-bacut saboh. Peue salah, salah meunurot salah. Tetapi lôn pribadi lôn berterima kasih dengan na masalah lagée nyoe. Pakon berterima kasih? Dari jameun keu jameun Aceh nan syariat Islam. Tanyoe uroe nyoe hana taturi lé ka treb that hana meunan-meunan. Tangieng hana lé keyboard, hana lé nyoe, hana lé jih, hana pulan, hana pulen, hana meunoe, hana meudeh. Ka meunan. Berarti peue ka teudong syariat Islam di Aceh? Rupanya Teungku gohlom seb ureuëng untuk ipeugöt. Begitu na keuseumpatan ipeugöt hura-hura nyan, langsong ureuëng teubiet, tuco-tuco geukeubah, ayôn-ayôn geuikat bak lapangan. Ilôn berterima kasih. Rupanya geutanyoe uroe nyoe meuri nyang teuh ureuëng amalkan syariat, nyang teuh ureuëng nyang peulikot syariat. Soe ramé awak jak bak ben ngon ureuëng jak bak beuet lagée nyoe. Ramé ureuëng jak bak ben, berarti ramé ureuëng nyang meudeh dibandingkan dengan ureuëng meunoe. Ilôn pribadi lôn, lôn cok jawaban, berarti lôn juga salah. Peue salah? Dan nyoe salah lôn. Peue salah? Sama dengan dubnoe treb lôn ka lôn peugah-peugah haba di ateueh mimbar. Dubnoe treb malam ka lôn duek ateueh kursi ataupun lôn ék ateueh mimbar, lôn mat mi. Lôn ajak ureuëng untuk melakukan amar ma'ruf nahi mungkar. Rupanya dakwah yang lôn sampaikan secara pribadi belum mengenai dalam hati masyarakat. Sama dengan lôn hanjeuet piôh, payah jak lom. Ka lheueh tadakwah, hana ipatéh lom lé ureuëng. Nyan nyang gagal siapa? Hana tateupat teungku pat gagal. Rupanya dakwah tanyoe gohlom mengenai dan bék bosan-bosan. Tetap katakan, karena Allah Taala geupeugah sampaikan. Lheueh tasampaikan ipeulikot lé ureuëng, geuyue saba. Makna saba peue? Sampaikan lom sampai mereka paham. Lôn pribadi lôn akui, berarti dakwah nyang tanyoe peugöt gagal. Nyoe malam nyoe tapeugét beuet, ka lheueh tapeugah bék lé neutinggai seumayang, nyang tinggai neukada. Singoh beungoh na ureuëng hana beudôh seumayang suboh, nyan salah lôn cit. Salah lôn cit boh. Soe cit salah? Salah ureuëng hana beudôh. Ha, ni lôn salah ku cit. Pakon salah? Ata nyang lôn peugah bak droeneuh hana meuleungkap lom, hana meupacak lam até neuh, hana jeuet kheun. Ya Allah, meunyoe hana kuseumayang suboh singoh beungoh, neukeudeh Malik Maut maté ku keudeh. Neujeuet kheun na? Nya, meunyoe nan jeuet kheun lagée nyan, nyan sama dengan meuri meupatéh ngon soe dakwah malam nyoe. Ha, maka ngon agama nyoe Teungku bék tameu'en-meu'en. Man pakriban, bék na nyang salahkan, kaseb Teungku keu peulajaran. Hana treb, malam ben, malam nyoe ben, singoh beungoh iteubiet ie. Koh ie kah? Dari pane-pane iteubiet ie, hana teuneuk moto-moto ipuplueng cit keuneuk buka api. Neukalon bak api nyoe, bak api nyoe siteungoh hayeue that ata nyan. Teungoh hayeue that ureuëng peuniyô, ureuëng hana geuteuho jak. Iteubiet ie dari binéh laôt sama dua nyan sibinéh laôt. Gunong bak binéh jalan, laôt bak binéh jalan. Meusapat ie meukajon-kajon lam gampông peue nyang na ipuplueng. Bahaya Teungku. Hentikan kesalahan. Dubnoe ka donya buet masalah. Peue treuk lé geutanyoe nyang tapeugét salah lom dalam dunia. Nyoe lôn kon lôn kheun keupada ureuëng nyang ka teulanjur berbuat salah. Hana hak tanyoe tahuköm ureuëng peubuet salah. Hanjeuet benci keu ureuëng peubuet maksiet. Geuyue benci keupada buet maksiet, bék tabenci keu ureuëng peubuet maksiet. Ureuëng nyang peubuet maksiet geuyue sayang, nyang geuyue benci desya geuhnyan. Pakon geuyue sayang keu ureuëng peubuet maksiet? Kareuna ureuëng nyan kalah daripada syaitan, kalah daripada bujuk rayu syaitan. Soe lé nyang ka galak that jak tamong dalam nuraka? Na syara tanyoe geupeubuet desya, nyan bék neujak teunak ureuëng peubuet desya. Nyang seubeutôi jih tanyoe ka lengah. Pakon na syedara tanyoe nyang jirumpok peubuet desya, sama deungon geutanyoe hana tarumpok jaga syedara tanyoe rhot dalam desya. Meunyoe ka tateupeue na syedara tanyoe dalam desya, dubnoe ramé-ramé tanyoe, jak ramé-ramé jak peuingat. Sayangi keupada mereka. Meunyoe tajak ancam, tajak huköm ureuëng peubuet salah, kareuna tanyoe kon tugas untuk menghakimi, maka nyan juga salah. Allah Taala geuyue tobat ureuëng peubuet desya. Peue pasai geutanyoe hanjeuet tapeumeu'ah ureuëng peubuet desya? Kan nyoe bah jih. Ha, maka tolong dipahami, agama ini bukan aturannya meunan-meunan, kon. Ci mita judul beugöt. Nyoe keujadian ureuëng peubuet maksiet. Nyang bit salah soe? Awak peubuet maksiet lah pakai meusalah keu ureuëng laén, tapi ureuëng laén salah keu cit. Meunyoe andai kata meusé bak malam ben nyan geuteubiet peumeurintah, geupeuteubiet teuntra, geupeuteubiet peulisi, geupeuteubiet ulama, teubiet mandum-mandum, geujak tôb lapangan nyan, mungken hana jadeh na ben. Teuma nyoe ka jadeh goe, ka meunan teukeudi Allah. Pakon meunan teukeudi Allah? Dikarenakan mungken na ureuëng dalam até nyang hana jidong lé geutanyoe. Nyan nyang tapeugah panyang that. Nyang na takot-takot eunteuk watée dipolitisir lé ureuëng. Ijak dakwi haba nyang lôn peugah malam nyoe meutamah fitnah teungoh beungoh lom. Maka nyan insya Allah tanyoe pribadi-pribadi juga paham. Atas segala perhatian, kamoe ucapkan banyak terima kasih. Wallahu a'lam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin. Allahumma ij'alna minat tawwabin waj'alna minal mutatahhirin waj'alna min ibadika sholihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa amalin la yurfa' wa du'ain la yusma' wa qalbin la yakhsha' wa nafsin la tusma' wa ainin la tudma' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana taqabbal minna du'ana innaka antas sami'ul alim wa tub alaina ya Allah taubatan nasuha innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'alna muqimas shalah wa min dzurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a. Rabbighfir lana wa liwalidina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat yauma yaqumul hisab bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Syai'un lillahi lahu wa jami'an alaihi. Al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Leubeh dan kurang atur lakée meu'ah. Di mana ada kekurangan ataupun salah dalam penyampaian, tolong diperbaiki dan mohon diperbanyak maaf. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الله وملائكته يصلون